Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 22 mwei wa 9 mwaka wa 2024. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twatiana wa kyumwa mũvĩtu na kwathie kana tweekĩwa yĩ tũkakomana nĩ na atongoi angĩ, nĩtwakomana vano twĩ na atongoi asu na kwa vamwe naku. O tondũ twĩkaa, twĩthaa twĩkwona kĩndũ kĩĩ twĩ ithyonthe vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vandũ va masaa 2, twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala maendee na ũkĩtĩka. Nakyo kĩtumi kĩla wa kyumwa tũkaa tũkasisya ĩ, nĩ kyaũ kĩkĩtĩkie kĩwanzanĩ kya kĩ-ũteti kuma wa kyumwa nginya wa kyumwa ũngĩ, kyumwa kĩima, tũimanya maũndũ maendee ata. Na yu Kenya, maũndũ nĩmambĩĩe kũvyũva mũno. Ũteti nĩwambĩĩe kũvyũva, na mũndũ wĩkalaa nza wa Kenya akoka Kenya oyu, ona kana maybe ũnyuvani nĩ mwaka ũũ kana nĩ mwaka ũũ ũngĩ ũkĩte. Ĩndĩ silikalĩ ĩla yĩvo yĩna myaka 2 ũtongoinĩ. O tondũ tũnaneena ĩkũmbĩnĩ ya siasa kyumwa kĩvĩtu, tũnaneena ĩũlũ wa myaka 2 ya ũtongoi wa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nthĩnĩ wa kĩvĩla, maũndũ ala makũnĩte, kĩu tũnaminie wa kyumwa mũvĩtu. Ĩndĩ oyu tũkĩte tũneenie mwaanĩko katĩ wa atongoi ano elĩ. Oyu nũ ũnekaa kũwetwa ta fununu, ĩndĩ oyu kĩla kĩndũ kĩ ũtheinĩ nĩkyonekie. Mũnini wa president we mwene, nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na nyũmba ĩmwe ya maũvoo vaa Kenya, nũnavithũie kĩla kĩndũ kĩla kĩendee, na kweli wateta ũsisya maũndũ ũndũ maendee, vena thĩna, vena mwaanĩko katĩ wa atongoi ano elĩ. Etha nĩmũlilikana ĩvinda ya ũtongoi mũvĩtu, President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto, kyambĩĩe oou, na ĩndĩ ĩtina kyesa kwimba pyũ, na ĩndĩ kĩla mũndũ nĩwĩsĩ ũndũ kyaendie. Kĩĩ kya Rigathi Gachagua na Ruto nĩkyambĩĩe, Gachagua nũkwĩneenya we mwene. Vau tene, vau ĩtina, aatĩĩi make nĩmo mananeenaa ĩũlũ wa mũnini wa president kũvũthw'a, mayasya President William Ruto na aatĩĩi make nĩmeũmũvũthya. Yu Gachagua mwene nũkwĩneenya, ona akasya kana andũ ala meũmũumanga, ala meũmũneenea naĩ, meenda ngalĩnĩ ĩmwe na Ruto kana me kĩtaanĩ kĩmwe na Ruto, na Ruto ndeũmakelelya. Na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩwamwenda President Ruto, wĩsĩthĩa nĩwaekea nyũmba yake in order, kana nĩwatũngĩanĩa nyũmba yake nesa, na amũkany'a, amwĩa kana vaendee ũu vaendewe, andũ aa ma Mount Kenya, mũno mũno enene andũ ma Mount Kenya, wama betray, maikakũekea. Ĩsu nĩyo ndeto ĩla watũmĩa. Asya kana andũ asu mavũnyanĩwa mayekeaa mũndũ. Na anenga no mifano ya vu ĩtina, nginya asya kana President nĩwathanie mũnini wake ndakanyamaw'a ũndũ we wanyamaiw'e nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu. Na amwĩa a keep that promise, na aema, Akenya maikamwĩkĩa ĩngĩ. Maikamwĩkĩa ĩngĩ na any promise. Kwoou maũndũ asu nĩmo tũũneenea vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, ũkethwa wĩna woni ĩũlũ wa mwaanĩko ũsu. Nũndũ mwaanĩko wĩvo, twĩsa kwasya ũtĩvo, wĩvo wasisya ũndũ maũndũ mailyĩ. Nĩtweteele twĩw'e President William Ruto auma ndambũkanĩ yake ngalĩko sya US, ambie kwĩsĩla Haiti nĩ kenda athi US. Auma ndambũka ku nĩtwĩw'a nake. Ooka nũkũsũngĩa nũndũ aatĩĩi make nĩmaendee na kũkima Gachagua mũno. Naye Gachagua ena aatĩĩi make nĩmaendee na ũtũngĩthya. Na wethukĩĩsya Kĩmani Ichung'wa, easya vai impeachment yĩvo. Isu nĩ imagination sya Gachagua na andũ make. Na vau ĩtina, nĩvanawetetwe mũno kana Kĩmani Ichung'wa na ayumbe ala methaa Kenya Kwanza nĩmekwenda kũete mũtalatala wa kũmumya kĩvĩlanĩ Riggy G. Na ĩndĩ Riggy G anaisye, etha kĩĩlĩ ũu nĩ sawa, ona ngũa syake vaya wĩkalaa Karen residence nĩ nini mũno, ona sianĩa nthĩnĩ wa pickup, na kwake ti vaasa mũno. Kwoou no akĩle na akathi, vai thĩna. Nĩkĩendee na kwimba, karibu nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, maũndũ na asu ala tũkũnaa. Na ĩndĩ, twĩwona maũndũ asu ma president na mũnini wake, nĩvo tũũka tũlike na mwakamba nthĩnĩ wa kĩlĩngĩsĩ kĩu kĩendee kyonthe. Atonya ĩka ata nĩ kenda ũkesa ĩthĩa masavunĩ vau ũsolinĩ wa masavu ma 2027, mũkamba nĩwalika o vandũ, kana nĩweevunĩla o vandũ nthĩnĩ wa masavu asu onthe, twone kana nĩtũtonya kwĩtha silikalĩnĩ. Kwoou twĩ na atongoi vaa nĩtũũthũima kĩu, naku we mwene, mwene nthĩ. Nũndũ tũkũnengae mwanya wa kwete woni waku, ũkaete woni waku, O tondũ tũneekie nthĩnĩ wa kĩla Wakatatũ, tũnambĩĩa Wakatatũ nthĩnĩ wa X Space ya Mũtongoi TV, nĩtũnambĩĩsye kũneenany'a naku kwĩsĩla kĩlungu kĩkwĩtwa People's Corner, vala we mwene nthĩ tũkũnenga mwanya. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa ala mũnaumĩlile wa kelĩ, Wakatatũ ũnavĩtie, nthĩnĩ wa People's Corner, Mũtongoi TV, vaya nthĩnĩ wa mũtandao wa X Space, mũnakũnie maũndũ nesa mũno, nĩmũnatũkie ũndũ vaĩlĩte, mwayĩelesya nesa, na mwete maũndũ maingĩ maseo mũno ĩũlũ wa kwaka ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Kyumwanĩ kĩno twĩ yu Wakatatũ, nĩngwĩtha ndiũtavya twĩtha twĩneenea kyaũ nthĩnĩ wa X Space ya Mũtongoi TV kuma saa 2 nginya saa 4 sya ũtukũ. Kwa oyu, ĩkũmbĩ nĩyavingũka, ĩkũlyo, woni ĩũlũ wa ũneenany'a ũsu nĩ ũtũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe. Twambĩe na Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nthĩnĩ wa mũtandao wa X, @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe, na twĩsonga ĩmwe, kenda wĩsĩthĩa maũndũ nĩ maĩla. Na ĩndĩ namba ya simũ yĩ vu kĩoonĩ kwaku. Saa sya simũ syavika kũna, na wĩthesya wasya wa TV na radio nĩ 0799870066. Ĩsu nĩyo namba yitũ ya kĩsevenĩ ĩla ũkwĩtha ũikũna saa sya simũ syavika. Nĩtwa Erastus Kĩthũku nĩ wa Nzomo, kalivũ tũtambany'e nginya mũthya. Na ĩndĩ atongoi, nĩna wĩkwatyo kana mwatũa nesa, na ĩndĩ inyw'onthe vaa twĩlaonana tene. Twĩona matukũ we, twambĩĩe vaaya mũthyanĩ. Mheshimiwa, karibu sana ĩkũmbĩnĩ kwa savalĩ ũngĩ. Ĩĩ, asante, Erastus, kana ũsemano. Nĩkethye o asyaĩĩsya onthe ma kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi ala masyaĩĩsye, nĩmakethye na mũno mũno ala ma Ekalakala kũla nĩsakũĩtwe. Kethekai mũno nĩ ĩkw'ĩĩo vandũ twĩ na kyathĩ kya kumasya ũmwe witũ, na nĩngĩ nĩasya kuma ĩyoo kũvika yu maendee nesa. Ĩndĩ ndyasya masyĩtwa nĩ Steven Nzua Mwanthi, nĩsakũĩtwe Kalakala Ward, na pia nĩ mũnini wa speaker mbunge ya Masakũ. Ĩĩ. Thank you. Na ĩndĩ nĩweetavany'a masyĩtwa make nesa, ndi na kĩndũ kya kwongela. Kalivũ mũno, twĩ vaa, tũyumaala, tũkue mĩsakwa. Mũinde, kalivũ. Nĩ asanti kwa mwĩthukĩĩsya wĩ vala wĩ, nĩnaũkethya na ndiũthokya ĩkũmbĩnĩ. Nĩasya kwĩ ala metha malika ũmũnthĩ mambona ũmũnthĩ, numĩte kũu kwitũ Masakũ. Nĩ vaa nĩthanzĩĩtye mũsyĩ, vaa kĩĩmanĩ Kyeveti, kũndũ kwĩtawa Wanzu. Lakini ward yitũ nĩ Upper Kaewa Ĩveti. Kwoou kũu nĩkw'o numĩte. Lakini nasya mũsyĩ witũ nĩ mũnene. Ala ma kũya Yembondo, Makueni, ketha mwĩsĩ mbaa Ndunyu, asu nĩ andũ maitũ. Ala ma Kibwezi, kũya Kativanĩ kwa mũnene, kũu nĩ kwa Thoni. Na nĩasya nũkĩte pe shambiki wangu nĩ ya simũ wa Masinga kũya Tũlĩ, Nyũmbũ. Etawa Kilonzo wa Mũsyoka. Ambĩa nĩmakethya navika kĩsesenĩ. Yes. Ũu namakethya na ndimea kalivũ. Ĩĩ. Nyie nekala vaa nĩkalaa katĩ, ndiendaa ngalĩ ĩno neno. Nĩũngamaa katĩ. Ndi mũteti. Ĩĩ, kwoou ũsu ndwĩthaa wĩ mũsimamo wakwa. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ vaa ĩkũmbĩnĩ. Aya, karibu. Asante, karibu. Tuanze mĩsakwa. Kilonzo, karibu kũũ ĩkũmbĩnĩ yĩngĩ, nĩsĩ ndwĩ mũeni mũno, ĩndĩ ũmũnthĩ wĩ mũeni. Nĩ asanti mũno Erastus, na nĩ asanti kwa ethukĩĩsya na asyaĩĩsya ma Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Nĩneew'a mũyo ũmũnthĩ kwĩtha ĩkũmbĩnĩ. Natindĩla Athi River, ve imwana ma twins, mashabiki anene mũno ma ĩkũmbĩ ya siasa. Kĩmwe kĩtawa Pinches na kĩla kĩngĩ kĩtawa Sam. Mavw'anene vyũ na mawasya inemawa nĩ ũmavathũkany'a ũkethĩa ndimanya nĩ wĩva waneena yu. So, mambĩa nĩngũkethya mũno. No, nĩ mashabiki. Na kwa masyĩtwa nĩtawa Moses Kilonzo. Ninyie mwene kĩvĩla kana chairman wa andũ ala mena ũnyivu wa mamutha ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Na nengĩ nĩnĩneenaa siasa, na nĩthũkũmaa nthĩnĩ wa ovisi wa Commissioner Muthama ta Principal Advisor wa Parliamentary Service Commission. Na ndanaolwa, Erastus, last week, ve mashabiki atatũ me kũmbĩ mekalaa London. Nĩnaĩ namo England na nakwata ĩvuso mandĩvĩa kũlika game Old Trafford. Ya Old Trafford. Kwa Manchester United ivunga mbao mũonza, nĩnailyĩ Old Trafford nthĩnĩ. Na mambĩie nĩngũvikĩsye ngethi na nĩ mashabiki anene mũno me kũu. Nosa ngethi. Yes. Asante. Na ĩndĩ aweta ngewa ya mbao mũonza, katimu kanini we, kana avingiwe mbao isu mũonza, mavinga syathela, wesa ĩthĩa EPL nĩmakũemwa nũvunga mbao ona ĩmwe. Manchester United ĩyo maumie vathei kwa vathei na timu ya Crystal Palace. Chelsea yatandĩka West Ham United mbao 3 kwa mũlũtũ. Ũmũnthĩ Arsenal yaemanwa mbao 2 kwa 2 na Man City. Aya, timu ĩngĩ nĩ ĩva nene ndanaweta? Isu nosyo timu ila nene, lakini Man U ti timu nene. Anyway, Tweteele Chelsea. Tũlike kũmbĩnĩ. Tũlike kũmbĩnĩ, kana na isu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya karibu mũno. Ũketha wĩna woni kana ĩkũlyo, makũlyo maendee na kũka na mawoni maendee na kũka ĩũlũ wa ũneenany'a witũ. Ĩkũlyo ĩla ngũkũlya atongoi ya mbee nĩ kyaũ kyaendie naĩ kana what went wrong katĩkatĩ wa atongoi ano elĩ, president na mũnini wake? Ĩvinda ya campaign, nĩwew'aa ũndũ makwatene, ũndũ mena ũnyanya waĩ mũnene. Nũlilikana Rigathi Gachagua vaa kĩĩmanĩ mũno mũno aitũmĩka kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ kũvũa Uhuru Kenyatta, kavinda kau Uhuru akwete mbau Raila Odinga. Ĩndĩ o yuyu veoneka maũndũ nĩmambĩĩe kũthi senge mũnenge, maũndũ nĩmambĩĩe kũanĩka. Nĩkyo kĩtumi tũkũlany'a nĩ kyaũ kyathũkie, nĩ kenda tũlike nthĩnĩ, we naku mũsyaĩĩsya wĩona nĩ kyaũ kyathũkie katĩ wa atongoi ano elĩ, na wateta ũsisya katĩ wa ũ mwanĩko, wona wumĩte va, na nĩ kyaũ mũno mũno thĩna wambĩĩie va, nĩ kyaũ kyaetie thĩna nthĩnĩ wa maũndũ aa onthe? Atongoi maisũngĩa, naku endeea na kũndũmĩa mawoni maku, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩnamasoma ĩmwe kwa ĩmwe kĩsevenĩ, na wakũna simũ, wĩndavya wĩtawa ata na wumĩte ngalĩko yĩva, nĩ kenda wĩsĩthĩa twatambany'a ĩmwe kwa ĩmwe. Ũmũnthĩ nĩenda kwambĩĩa na Kilonzo ngalĩko ĩno, nũndũ nĩwe wa ngalĩkonĩ ĩsu ya silikalĩ, nĩ kenda nĩthi vala ve Mheshimiwa Mwanthi. Kilonzo, ti ĩla tũnaneenaa fununu, oyu tũkwona nesa maũndũ ũndũ mailyĩ, paa pena thĩna. Na o tondũ nĩnambĩĩa na kũweta, atongoi ano elĩ maĩ na ũnyanya waĩ vakuvĩ mũno ĩvindanĩ ya siasa, ĩndĩ nĩvavikie vandũ wesaĩthĩa maũndũ nĩmambĩĩe kwoneka ta maendete naĩ. Nĩ kyaũ kyathũkie? Wĩona nĩ kyaũ kyathũkie katĩkatĩ wa atongoi ano elĩ? No myaka ĩlĩ kuma malika ũtongoinĩ. Erastus, ve kĩndũ ndindaa ngũtavĩtye kuhusu siasa, ngakwĩa ĩ, siasanĩ vai ndũũ na vai nthũ kana maadui. Andũ elĩ me ndũũ vyũ nĩmetĩkĩlanaa siasanĩ makasya ĩ, tũikathũkũme vamwe nũndũ tũitethany'a, na maithi maitaanĩsya. Na andũ elĩ nthũ ilĩ iisisani ũyĩthĩa no itethany'e, iyĩtĩkĩlana kũthũkũma vamwe siasanĩ nĩ kenda itethany'e. Kũu kĩndũ kya mbee, wona andũ elĩ me siasanĩ, ndũkaende ũmanya nĩ marafiki kana nĩ nthũ, nũndũ ndũkaamanya. Yu tũke kĩla kĩendee oyu. Yes. Kĩndũ kya mbee, Erastus, andũ aa me elĩ malikile kĩvĩlanĩ vamwe na mainaa wathi ũmwe. Na down the line, after myaka ĩlĩ, ũmwe nũkwasya nĩ mũvinyĩĩe na ũla ũngĩ ndakeie ũneena. Yu ve trend ĩmwe yĩsie kwĩyumĩlya siasanĩ sya Kenya mũno. Na nĩ kĩndũ yu nĩsie o nakwa kwĩkala nthĩ nambĩĩa kwĩkũlya ta mũndũ ũneenaa siasa. Ũkethĩa ĩ, ketha nye nĩna ambitions sya kwĩsa kũtw'ĩka president, nĩ deputy, naĩle ambĩĩa kwĩfanya. Na ndinambasya Riggy G akeie ĩfanya, lakini yu kanamba ũkũtavya kĩndũ. Naĩle ambĩĩa kwĩfanya, nĩ ta nĩ mũvinyĩĩe, nĩ ta ngwonewa, nĩ ta ngwĩkwa naĩ, nĩ ta nini, na ndi retreat kwa mĩsingi ya kĩkabila, ndyambĩĩasya kabila yakwa nĩ ta yo ĩkũvinyĩĩwa, kabila yakwa nĩyo ĩkwĩkwa, nĩyo ĩkwĩkwa, nĩyo ĩkwĩkwa, nĩ kenda nĩkwate sympathy vote. Kĩndũ kĩu nĩkĩyumĩlĩtye mũno siasanĩ ila kauta ivĩtĩte vau ĩtina, elections, na Riggy G eka kwĩvanya kwĩanana naku kwa yu Riggy G nye kwĩanana nakwa. Ndakĩyĩoloota exactly nĩ kyaũ ũkwĩkwa. Wamwĩthukĩĩsya akĩyasya ĩ, nĩmumie WhatsApp group-nĩ. Ndeũtwĩa nĩkĩ? Nĩwĩsĩ Erastus ĩ, vai mũndũ wĩna mũtwe mũthũku, vai mũndũ ũkĩlũu ĩ, akakumya WhatsApp group-nĩ mana. Nĩwangwatya? Kyu ndakĩie ũtũtavya ĩ, nyie kĩndũ kĩla nĩneekie nĩ kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ, na neewa nĩ lasima numwe WhatsApp group-nĩ, na nasya ndivĩndũka, mwenda ũmbumya mbumye ĩ, na naumw'a, na ĩndĩ atũkũlya ĩ, kĩu kwa kweli nĩ kĩndũ warranted kwa mũndũ takwa wathũkũmie na Mheshimiwa Ruto kumw'a? Lakini yu ĩsu ndeũtũtavya. Ila ũkĩie ũtũtavya ĩ, nĩ ĩ end product. Ndekũtũtavya yumĩte va, nĩ kyaũ kyambĩĩte, nĩ kyaũ wĩkĩte nĩ kenda tũkovika vau. Yu ũyĩthĩa yu twekala nthĩ twasisya kĩndũ kyonthe, nĩ laisi mũno vyũ kwitũ kũmisjudge. Na nĩwĩsĩ, nũndũ nĩwĩsĩ mũsumbĩ, by the virtue of kĩvĩla kĩla we wĩkalĩle, ndatonya ambĩĩa kũũngama mbee wa andũ akambĩĩa yu kwĩtetea. Nĩwĩsĩ yu eetetea ekĩtaitha yu ayaka Rigiji. Yu ambĩĩa kwĩtetea na kũtry kũdebunk kana kwananga syĩndũ ila Rigiji ũkũweta na kwambĩĩa kwonany'a ũw'o. Yu ekĩtaitha ayaka Rigiji. Nĩwonie Rigiji ĩla after nino press conference ĩngĩ waumisye, ayasya nũkũ blame NIS. Nĩvalũkĩtye president mũno, na aweta kũlingana nawe, nĩ kyaũ ũkwona NIS ĩfeiliĩte ũu asya nũndũ wa andũ ala mokie mavutwa nĩ Haji. Na wona achambuzi mayũka makaatĩĩa makethĩa andũ asu maĩ andũ ma mũrengo wa Rigiji. Kũu Rigiji no woo weew'aa nũndũ andũ make nĩ ta makũiwe kwa NIS. Kũu kĩlingĩsĩnĩ kĩĩ kyonthe wĩtũla mũtĩ Rigiji nũndũ wa kĩĩ kĩendee? Nyie nĩtũla mũtĩ Rigiji na kĩĩ that ketha ũw'o nĩ mũndũ truthful, nĩwĩsĩ we etete ta mũndũ wa ũneena ũkweli, nĩwaĩle ũtũtavya ĩ, nĩ kyaũ wĩkĩte, kana nĩ kyaũ ũkitĩte na akavatwa, kana nĩ ũkweli mwaũ ũsu ũtatĩte kwenda kũprove na andũ ala athũku, ũndũ ũkwenda yu twone asu angĩ matenda ũkweli nĩmo athũku. Yu andũ asu athũku nĩ ũkweli mwaũ ũsu makĩie ũvitha, lakini yu kĩu ndakĩie ũtũne, akĩie ũtũnenga ĩ end product. Kwoou nyie kũlingana nakwa, ve kĩndũ kĩnene ũvithĩte, na yu kĩu, yu nye syĩndũ ta ii yĩkĩka Erastus, ndisyaasya kĩla tũũtavw'a, nzyaasya yu kĩla tũteũtavw'a. Nũndũ yu kĩu tũteũtavw'a yu Na nĩkyo, wona ta kyaũ kĩu, wona ta kyaũ, Kalonzo? Wĩmina. Kĩndũ kya mbee, nũnonete vu ĩtina, Rigiji aivika vandũ, ũkethĩa nĩwambĩĩa ũvatwa kũtũmĩa ndeke sya majeshi. Nĩweewie ayumya claim ta ĩsu na Kimani Ichung'wah ooka ambĩĩa kwasya nĩ maintenance issues na nini na nini. Yu nye kũlingana nakwa, nĩona Rigiji nĩ ta ve syĩndũ ũkwenda ũtũmĩa mũno kana kũtũmĩa naĩ vaa silikalĩnĩ. Na yu avatwa, ayumĩla kũũ nza, ayambĩĩa ĩkya nthele, ayambĩĩa ũneena syĩndũ yu sya mũthemba ũsu. Okay. Thank you. Nĩngũka kwaku ĩngĩ. Kũu nethukĩĩsye Kalonzo yasya, kĩla kyaendie naĩ nĩ Rigiji kwenda maũndũ asu waweta, maybe kwenda syĩndũ ũkwenda ũtũmĩa naĩ, na ĩndĩ aivatwa, na yasya nĩwe thĩna, president ndena thĩna. Mheshimiwa, karibu, karibu ĩngĩ. Twĩ vu ũneenanĩanĩ ũsu. Nĩnĩsĩ wĩthaa ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ olei. Ĩndĩ twatosisya vaa silikalĩnĩ ũitũneena, maũndũ mayendete nesa. Lakini atongoi ano, tondũ naweta, nĩ atongoi maĩ anyanya. Nĩtwĩsĩ nesa, nĩw'o, ũtetinĩ vaĩthaa ũnyanya wa milele na ũthũ wa milele. Ĩndĩ atongoi ano, etha nĩ syĩndũ sya mũthemba ta ithi, ta ila twonie last regime, syaumĩlile ĩtina wa ũsakũani wa ĩvinda yoo ya kelĩ, at least makũnie term ũmwe. Aya no myaka ĩlĩ. Rigiji aineena nthĩnĩ wa interview nũkwĩa president, nenge mwanya nĩthũkũme myaka ĩno ĩngĩ ĩtatũ ĩtielye, tũminũkĩlĩĩlye. Nĩ kũmaanisha kana maũndũ ano mookie tene ma mĩanĩko ĩno ĩkwoneka. Wasisya nĩ wona nĩ thĩna walikĩle va, nũndũ wethukĩĩsye mũndũ ta Kilonzo, nĩwĩsĩ nĩ wa kambi ĩsu ya Kenya Kwanza ya UDA. Nũkwasya thĩna nĩ Rigiji nthĩnĩ wa maũndũ aa onthe. Ndĩsĩ wĩasya ata, thĩna wambĩĩe va? Wĩona thĩna waumĩlile va, wambĩĩe va? Nũseo, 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 Erastus. Nĩnenda kwasya mbee nĩ wa kyama kya Wiper kĩla nĩsakwĩtwe nakyo maita elĩ kwa oyu. Na ngĩneenea issue ĩsu ũweta. Erastus, nĩenda ũsisye ĩla silikalĩ ĩno yalikile o na vatathelete mĩei 3. Riggy G nĩwataviw'e. Eewa Riggy G wĩa ũla nakũnaa nũnathelile. Na nĩwaĩlĩte kwĩyũmbany'a anytime nwĩtha wĩthi. Ona vatathelete 3 months. Nũndũ kwĩanana na ĩsavu ya kĩsiasa yĩsyaĩtye, ĩla silikalĩ ya Ruto yalikile kĩvĩlanĩ, vaithela myei 6 nĩwambĩĩisye kũtheea vaa Nyanza. Na weethĩa kĩla mũndũ ena makũlyo makyo, nĩ kyaũ nũmantha Nyanza? Nĩ kyaũ kĩũmanthwa ngalĩko ya Nyanza? To me, ĩsavu ya Ruto nĩ kana nĩwekĩte ĩsavu ya kwona ndesoka kwata kula sya kĩĩmanĩ. Simũtũnga kĩvĩlanĩ kya 2027. Kana ene weethĩa ĩsavu yake nĩwene yĩli kana nde meet expectations sya kĩla wathĩte andũ ma kĩĩma. Na yu tondũ nde meet expectations, amanya yu nĩwamanthie kalima kangĩ aende akakenganĩle ngalĩko ĩsu nĩ kenda amanthe kula sya 2027. Ũsu nĩw'o woni wakwa. Kwoou kĩla kĩendee ti kĩndũ kĩeni mũno kwitũ Akenya, kana kwakwa nyie mwene, ti ũndũ ũeni. Nĩnaĩ expected, ona kau ndĩnaĩ expected yĩthe yĩ mĩtũkĩ mũno. Nĩw'e Riggy G aikaya mũno, aya, ona we asya mathũkũmĩte mwaka ũmwe. Nũndũ speed nĩ mbingĩ. Wasisya, i speed nĩ mbingĩ ila ũtwaĩthĩtw'e vau. Lakini endeka oevetange, maybe mwana ũsu ũmanthĩwe mũndũ ũngĩ, vamanthe kula sya ngalĩko ĩsu ĩngĩ, maende mewe silikalĩ ũũ nĩ wenyu. Wĩthĩe kura no makũne. No makũne kura 2027. Maing'ang'ana kũtũnga silikalĩ ũsu. Lakini wasisya vala vavikĩtwe, nũndũ kĩvangĩtwe kĩilyĩ, nĩndĩkwona ta vekũsyoka na ĩtina. Riggy G we nĩwendete, Wĩasya nĩwendete? Riggy G nĩwendete. Mwana ũsu nĩ wa andũ angĩ ala meũmantha manewe kula. Nĩ kenda wĩthĩe mĩvango ĩsu nĩyathela. Tondũ expectation sya Central simitiwa, wasisya ũtongoi ũla wĩ vo yuyu. Kwoou wĩasya, Mwanthe wĩasya kana Ruto, president, endaa kũtũmĩa andũ ma kĩĩmanĩ na through Riggy G kũlika ũtongoinĩ. Na alika, masavu moo maithela. Ĩĩ, masavu asu mathelile. Masavu ma kĩĩmanĩ mathelile the first 3 months. Na nĩkwawetiwe, ve mũtongoi wawetie, ndiũlikana nĩ Kaboko kana nũ. Nĩwawetie Riggy G nũlikile vu, lakini tũyona wĩna matukũ maingĩ in this government. Na kwa w'o wasisya wona matambya ma mũsumbĩ ambĩĩsya ũthi Nyanza. Nĩnasisya nĩona enda ũmantha kula sya Nyanza, ila pia ũtesonewa assurance yasyo. Nũndũ ona kethwa no wosie baba amũtetheesye, baba ndyaonosetwe mũndũ makakavoka ĩmwe. Baba no wĩkinya nza. Na alika alikaa na andũ anini na atuma ayuma na aingĩ. Kwoou yĩsavu na yĩsisya ya Ruto nĩyĩilyĩ naĩ, yĩilyĩ nesa. Ona kethwa no ve ũmantho o deputy kuma region ĩsu yethĩo, yĩsavu yu yĩilyĩ nesa ya ũmũnenga. Nĩngĩ nũndũ andũ no masyaĩĩsye. Ĩĩ. Thank you. Mwinde, yu wĩsisya na itho ya kĩũtaalamu yu. Atongoi asu elĩ, wĩthĩĩtwe siasa sya Kenya kwa ĩvinda ĩasa. No twonie kĩla kyakĩtĩkie ĩvinda ya ũvu ĩtina, na yu kĩĩ nĩkyambĩĩe. Ĩndĩ andũ aingĩ measya kyũkĩlile tene. Maũndũ aa mene expectwa moke ĩvinda ta ĩno, myaka 2 ĩtina wa kwĩtha atongoi ala me kĩvĩlanĩ, mwanĩko nĩwambĩĩe kumĩla. Wĩona mbua yambĩĩe kũkũnĩla ĩndĩ, yambĩĩe kũkũna ĩndĩ? Kĩĩ kyaimbie ĩndĩ? Thĩna walikĩla va? Nĩasya nĩ asanti. Wasisya katika ĩla twasyaa walany'o wa silikalĩ, ve syĩndũ mbingĩ ila Riggy G ũvĩtĩtye. Kĩvĩla kya vice president, Deputy. Deputy president. Nĩasyo na nthĩ ingĩ twasya America ĩthaa ĩ vice president. Na ithyĩ twakovie mũno kuma mũtuo wa America. Ala mesĩ katiba kaitũ kakovie mũno kuma mũtuo wa America. Deputy president etha ai support president. Na ala mesĩ walany'o wa silikalĩ, ndũtonya kwambĩĩsya kwĩyũkĩlya ũkethĩa nĩ ta uwe mũsumbĩ. Kana ũkokĩlya wasya waku ũkethĩa nĩ ta ũkũtiana na mũsumbĩ. Kwoou kĩvĩla kya president nĩkyendaa ũĩ mwingĩ ũla Riggy G ũkosete. Kya deputy president. Deputy president. Nĩkyendaa ũĩ mwingĩ wĩthĩe nĩwa support mũsumbĩ ũla ĩvo, na ũyĩthĩa ndũkwaa. Na nĩasya complication itũ ya Kenya, nũndũ yu andũ ala meũmantha ivĩla sya ũsumbĩ, tũkũnaa kula kĩmbaĩ. Kwoou ĩla waenda kũmantha deputy president, wendaa kũmantha mũtongoi wa mbaĩ ĩngĩ. Ũkethĩa we nĩ king ngalĩko ĩsu, mbaĩnĩ yake. Na yu ayona ta mũka kũana silikalĩ nyusu kwa nyusu. Na nĩasya twasisya ĩla Uhuru Kenyatta walikile mwaka wa 2013, nĩmaanio na cabinet na Ruto. Weethĩa ve mũlengo wa Ruto wĩ cabinet karibu nyusu, na ve mũlengo wa Uhuru wĩ cabinet karibu nyusu. Na nũndũ Uhuru wendaa re-election, myaka 5 ya mbee avumilia. Na ĩla maminie ũkwata kĩvĩla ya kelĩ, nĩasya weekie handshake na manyaĩĩka. Lakini bado yĩthĩa yu ve andũ ma Ruto ũkethĩa ti tũmaumya cabinet. Ũtanamba kũendeea, ũyasya nũndũ nĩwendaa re-election, omĩĩsya. Ĩĩ. President Ruto ndekwenda re-election kana? Nĩasya yu masavu ma Ruto nĩ pengine tofauti ma Uhuru. Okay. Nũndũ wasisya ĩvinda yĩla Uhuru waĩ vo na Ruto, Raila aĩ nza, na Raila nĩ mũtongoi influential mũno. Kwoou Uhuru ndaa manage kũkwata baba wakati wa term yake ya mbee. Kwoou ethĩa aĩ lasima ekalane na Ruto mpaka moka kũkwata re-election. Lakini mamina kũkwata re-election nĩtwonie aimũtenga kabisa na athi kwa baba. Riggy G kuma ĩla walikile, nĩasya kĩndũ kya mbee, makosa amwe manene wĩkĩte ma mbee nĩ kũlwa kana we nĩ deputy president. No ndaĩa, no ũseo ũkanenga mũnene waku ndaĩa. Kĩu nĩ kya mbee. Kwoou ketha wĩ deputy, nĩw'o ngwasya ĩkyendaa, kĩvĩla kyu ĩkyendaa ũĩ mwingĩ mũno. Wasya kũnengwe ndaĩa, ethĩĩtwe aivũthya president ata? Nĩasya ĩla watw'ĩki, ĩla maminie ũsakũa, mũtw'ĩkaa mũsumbĩ na deputy president wa Kenya. Lakini Riggy G nũprovĩte kana we nĩ mũtongoi wa Mount Kenya, na asyaa Mount Kenya. Na nĩtũkwona ona alikĩlĩla akalikĩlĩla siasa sya Ilovi County, yĩna governor executive, na ĩsyĩtwa ya ana andũ maitũ. Na nĩasya, ndũtonya kwĩthwa wĩ deputy president, na wĩthĩa masũanĩa maku onthe pyũ nĩ andũ maitũ. Kwoou nũkũlwa, yu ta yu ketha nĩ mũsumbĩ nye, na deputy wakwa, pala vanthe vonthe ũkũi akwete kũkitĩa mbaĩ yake. Nakwa nĩenda kĩvĩla kya Kenya. Yĩmini nũũtenga mbaĩ 40, karibu 44 kando. Na yu wĩ mũsumbĩ, no nginya wambĩĩsye kwĩka masavu maku. Nũndũ nditonya kwĩtha ũndũ Mheshimiwa Mwanthi waweta. Ketha Ruto nũkwenda kĩvĩla kya Western, kaa kula sya Western na Nyanza. Ndũtonya kwĩthĩwa na deputy ũkwende, ũendee na kwasya, ithyĩ twĩ shareholders, kana shareholders sya Kĩĩmanĩ. Nĩasya onela kũnekiwe broad-based government. Ruto nũmwĩkie nesa nũndũ aisye ivĩla syoo nĩnasyokie syonthe. Kwoou Ruto wona aiie ivĩla syake. Nesa isu nĩla twĩasya nĩ ta hostage. Nũndũ we, onela waendie aneena aisye ivĩla sitũ mũonza sya minister nĩsyokie. Kwoou Ruto ĩta woie ila ingĩ syake sya broad-based government. Kwoou ndũtonya kwĩthwa wĩ vice president na twĩmantha kula sya 2027, nũendee na kũea ngewa ya Kĩĩmanĩ. Kĩla kĩngĩ ũlilwe nĩ kana Kĩĩmanĩ nĩvethĩĩtwe ve, ĩla twasyaa disquiet kwa Kĩsũngũ, kana kwĩ kũnyunyanyunyanyĩsya kwa nthĩnĩ, kũtw'ĩka ve East, ve Kĩĩmanĩ East na Kĩĩmanĩ West. Na Kĩĩmanĩ East yu measya, ithyĩ tũmũsapotĩte myaka ĩno yonthe 60. Nĩ ĩvinda yitũ nenyu ma West mũsapoti mwana witũ. Kindiki. Na ĩmwe ona mawetie. Kwoou kwĩana ũndũ yu nzeve endete. Na nĩvo ngwasya, na ngwenda kwĩw'ana na Mheshimiwa Mwanthi kidogo. Riggy G alea kwĩtha e careful, nũtonya kũnwa kando 2027. Na nĩona kula sya Kĩĩmanĩ nikũanĩka. Ndikwona Embu, Tharaka Nithi na Meru maisyoka na ĩtina. Nĩsĩ twonie kyumwanĩ kĩĩ endorsement sya Njuri Ncheke. Na ala mesĩ siasa sya Meru, Njuri Ncheke nĩ ikundi na atongoi manengetwe ndaĩa mũno. Manembie kumĩla atumĩa maumĩla atumĩa mbee wa 2000. Yeah. Masie ma endorse Kindiki. Twĩkalanganĩasya nĩ yoka ĩso kwaumĩla aka. Yeah. Nao masie ma endorse Kindiki. Kindiki. Kindiki nĩwĩthĩĩtwe ena kĩla twasyaa wĩting'o mũnene mũno, na ndaneenaa. Na vai vandũ waaneena aka contradict mũsumbĩ. Kwoou wasisya yu wĩnyivyo wa Kindiki nũthengeanĩe na ila twasyaa character sya mũndũ wa kwĩtha deputy president. Kwoou ona etha Ruto nũkũsyoka kwosa deputy wake kĩĩmanĩ. Na nĩasya ĩsu yo practical. Lakini atonya kũ succeed amaany'a. Kwoou akwata mũlengo wa Tharaka Nithi, Meru na Embu, nũndũ Embu mena Mũturi bado. Ĩla ũkũkwata ngalĩko ĩsu ya East, na ithi akwate kula ingĩ West na Nyanza, nũtonya ĩtha na chance kĩseo. Kĩla kĩngĩ, nĩasya baba amina ũlika katika broad based government. Nĩasya nĩtaworokie mboti wethĩa yu nĩyakwata ndeto sya itumo. Nũndũ wasisya ta yu docket ila inanengiwe baba, imwe nĩ docket syĩna vinya. Wasisya docket ya finance. Finance. Ĩsu yaĩ docket ya kĩĩmanĩ. Na nĩ docket ĩthaa strategic. Wasisya docket ya energy, Ruto no sacrifice iye kwake. Ĩsu nĩ docket ĩngĩ ĩthaa ĩna vinya. Wasisya ĩno yendie kwa Mheshimiwa Oparanya. Ĩno ya Cooperatives. SACCOs na isu nĩ syĩndũ ikwete nthĩ mũno, syĩ katika community. Na wasisya SACCO mbingĩ na FOSA mbingĩ syĩ o kĩĩmanĩ. Kwoou twasisya ũndũ yu masavu mekiwe, we Ruto akwete ũvanga 2027. Ndena nũkwona we aĩlĩte kũvanga 2027 post kwĩthĩwa na Riggy G. Okay. Kwoou masavu ma Riggy G pengine nĩmetonya metha me maito. Ndikwona imbichwa, ngasya issue ya impeachment. Actually, vu nĩvo nũkĩte. Ĩĩ. Kwatĩĩa wiu. Nũndũ wasya twĩvika 2027, aelea kwĩtha e careful, akechwa ntha. Ĩĩ. Nenda tũke vaa kwa impeachment. Tũtokĩte Nĩkwatĩ nĩwamina mũinde nĩkenda tũlike vu kwa impeachment. Ĩĩ. Seconds. Nenge tũkĩte kwaku. Yes. Na ve syĩndũ ngwenda ũlota. Nũndũ nũseo tũkamanya syĩndũ ii syumĩte va. Erastus, silikalĩ wa Kenya Kwanza wamina kwosa kĩvĩla oou, nĩenda ũkũsolela o road map o nini. Barely 3 weeks, Riggy G nĩwe wambie kũkĩla asya ĩ, silikalĩ ũũ nĩ wa shares, ĩno nĩ company. Nĩndamba ũkwony'a nũndũ yu nĩwĩsĩ amũinde nĩ ta meũkĩa ũkũtavya. Tũyũkie twaweta. Silikalĩ ĩno nĩ company na twĩ shareholders. Na asya, nyie nĩũngye mũamonĩ. Nakwona lainĩnĩ. Ũtaneetũtethya ngeie ũkũvũnya vaa mbee ngaũtũnge ĩtina. Ngai ngosa mũndũ witũ vu ĩtina ngaete vaa mbee. Saa isu Mheshimiwa Ruto nũsyaĩĩsya. Na saa isu matendeie Kenya yonthe mayasya kyama kya UDA nĩ kyama kya Kenya nĩma, ti kyama tribal. Lakini yu Riggy G nĩwakwatya kyu. Auma vu narrative ĩsu ĩyĩkala ta yavoea, ooka oosa ĩla narrative ya one man, one shilling, one vote. Ambĩĩa ũmĩsukuma. Mheshimiwa Ruto nũsyaĩĩsye. Na nũlilikana narrative ĩsu yu ĩyũka ũkinya nthĩ, na ĩvaa na mũinde, nakwĩa ĩ, Mheshimiwa Ruto nĩwambĩĩie kwona kĩĩma kĩĩ nĩkĩvw'aa kũmũtia. Ũkw'a mailika silikalĩnĩ, ndoonaa kĩĩma ta kĩvw'aa kũmũtia. Lakini ndeto sya mũnuka sya Riggy G syatuma Mheshimiwa Ruto asisya akethĩa ĩ, mũndũ ũũ naendania nake nginya ndatĩka ya mũthya, nũvw'aa kũmbanangĩa kula ingĩ mbingĩ. Na nakũtavisya twĩ vaa nakwĩa ĩ, Mheshimiwa Ruto aendee ũkusya Raila vakuvĩ amanthe backyard ya Raila. Kwoou nũseo vyũ tũkamanya kana ĩla Riggy G ũkĩie kũ blame Mheshimiwa Ruto, tũkasisya o tumĩte va, tũkasisya mũndũ ĩ ambĩĩie ata. Kwoou nĩwaĩle kwĩ blame we mwene. Ĩĩ, nũndũ onaku we mwene Erastus, nye ngoka vaa ĩkũmbĩnĩ, na nditw'ĩkĩkanaa nye yu syĩndũ syakwa nĩ sya ũneenea andũ. Yu ũndũ nye nĩ mũtongoi wa alemavu, Nganeeneaa nĩ ta tũvinyĩĩawa deliberately andũ ti ta mendaa. Nĩwangwatya? Wĩĩtha yĩ uncomfortable o naku kwĩsa ũmbĩta kĩvĩndĩnĩ ĩngĩ. Okay. Kwoou nĩ the same kwa president kwĩkalany'a na mũndũ ta ũsu. Anything, kĩndũ kyaumĩlĩĩla silikalĩnĩ, we ethaa akusĩĩsya andũnĩ ma kwoo, andũnĩ ma kwoo, leader tribal, ve vinya mũno kũendany'a nake mbee. Okay. Na itumi isu waelesya syonthe, ĩkũlyo yakwa yu nĩsaa ũkũlya, nĩkĩ mekwenda kũmũimpeach o ĩtina wa myaka 2? Na ndikũlya ũu, leader of majority, Kimani Ichung'wah, ĩyo no pĩndũ yoneni. Easya, vai impeachment ya mũthemba ũsu, vai kĩndũ kya mũthemba ũsu ona kyaneenwa, na vai process yambĩĩa kũkolany'a saii. Ĩndĩ Gachagua we mwene nũkwĩneenea, andũ make nĩmakwĩneenea, no maneene kĩndũ kĩtevo ĩũlũ wa impeachment. Impeachment motion ĩno, wona yĩvo ĩ, kana ũndũ Kimani Ichung'wah ũkwasya nĩ imagination sya Gachagua na andũ make, na nĩkĩ? Etha yĩvo nĩkĩ mekwenda kũmumya oyuyu? Ngwĩie ĩ, Riggy G ve kĩndũ ũkĩie ĩka na andũ make. Keka ũu kĩla akasya ĩ, impeachment motion yĩvo, yĩna Mheshimiwa Erastus, na nĩnĩkwatie copy, ona nĩ ĩno copy vaa, ĩendee na ũmantha ũndũ ĩkũsainĩwa, akailĩla mesanĩ, tũkamĩsisya tũkaamba, aya, ti ũũ ũkũimpeachwa. Ĩndĩ nĩ yu ĩ, mũnuka ko ĩvĩawa koti. Erastus onakwa nĩilyĩ vaa ko ve kĩndũ ndaneena. Ũkw'a ĩ, Riggy G amina kwona kamera. Na nĩenda ũmanye Riggy G nyie kũlingana nakwa, nũkwenda kĩvĩla kya president. Nake ye ũmantha sympathy. Yu we kũkĩla akasya ve impeachment. Ndũtonya kwosa ndeto yake tayo fact, kana ta we ũkuĩte dictionary ya ukweli. Kwoou akua He is a truthful man. Kĩu nĩ kĩla ũkũneena. Na nĩkwĩie nyie yu nzyaasya kĩla ũtakĩie ũneena. Erastus, keka Riggy G nĩ mũndũ truthful vyũ, ũndũ ũkwasya. Ketha ve impeachment motion yĩ in the pipeline, na ena ĩ information. Etha ena, ũla ũmũetete information, etha nginya ena copy, etha amũnee copy, na etha eitwe yetetwe nĩ ngania. Information ĩsu etha atũnengete as truthful as he is. Kũu vai kĩndũ. Lakini yu, kũkĩla akasya yĩvo na nũu ayĩkĩĩla full stop vu, ĩsu ndĩtume ĩtwonia ta yĩvo. Lakini yu twasye in the event that yĩvo. Yes. Kwa ngelekany'o, Erastus kũimpeach mũndũ ta deputy president ti wĩa wĩ laisi. Kũimpeach mũndũ ta deputy president, deputy president ti governor, aĩ ũkũimpeachiwa nĩ ma MCA, alafu ĩtwawa Senate, Senate ĩkĩta ĩkala yĩthukĩĩsya. Deputy president ena nginya marafiki nthĩnĩ wa National Assembly, nthĩnĩ wa Senate, andũ wathũkũmie namo, e MP, ena influence vu nthĩnĩ wa House. Kwoou kĩndũ kya mbee, ti kĩndũ kĩ laisi kũimpeach deputy president wĩ kĩvĩlanĩ. Ti kĩndũ kĩ laisi kũimpeach president wĩ kĩvĩlanĩ. Kwoou in case ĩkamba ĩtha yĩvo ũu, yamba ĩtha imaanisha syĩndũ ilĩ. Ve kĩndũ kĩnene mũno kĩkĩkĩte tũteũtavw'a nĩ kyaũ. Nĩwĩsĩ yu andũ aa me elĩ nĩmo mesĩ kĩla maemanĩĩwe, vai mũndũ ũkĩsĩ. Ũtanamba kũendeea mũno. Wasisya yu, nũndũ wĩtũla mũtĩ mũno Riggy G. Maũndũ ala ũkũnĩte, vena grounds sya impeachment. Wasisye maũndũ ala onthe ũkũnĩte, vena any ground kwĩtonya kũthi through ngewa ya impeachment? Vaiĩ. Nĩwĩsĩ impeachment nĩ kya mbee nĩ kũtũmĩa naĩ ovisi waku. Vai prove mũndũ umya ũu akasya nũtũmĩĩte mamlaka naĩ kana kĩvĩla kyake naĩ. Kĩndũ kĩlĩ nĩ gross misconduct. Na yu vaa nĩvo wonaa ma MCA aingĩ maivalũkĩla nthĩ ona mai impeach governor. Nĩwene ndeto ĩsu gross, ĩsu yĩna meaning vyũ. Ti any misconduct. No ũtwae allegations sya misconduct, lakini nĩsyaĩle ũthimwa kana nĩ gross. Ĩ gross misconduct, ũkethĩa ĩ mũndũ ũũ nĩwatũla katiba grossly, yani nĩwavunja sheria mũno vyũ. Ĩsu yu nĩyo gross. Ti kũvunja sheria tu, wavunja sheria na ti gross ndũimpeachiwa. Kwoou ndikwona Riggy G anamba kwĩtha na gross misconduct. Okay. Yes, ena misconduct, lakini ti gross ĩkũwarrant impeachment. Yu, eka nĩminũkĩlye statement ĩla ndatĩka ilĩ, ndatĩka ilĩ, yes. Ya impeachment. In case impeachment motion ĩsu ĩketha yĩvo, ya mbaitha, ve kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno kĩkĩkĩte katĩ wa andũ aũme aa melĩ makwatanĩte. Mavikĩte vandũ ũkethĩa meona kĩĩ kĩyĩekeeka. Na nĩwĩsĩ impeachment yĩmaanisha ĩ, Riggy G akaimpeachiwa, ona ndasa kũwona chief, akĩta ĩnũka vyũ akaĩme, nũu maisha make, vai vandũ waandĩkwa silikalĩnĩ, ũu wathelela vu. Vai kĩvĩla wĩtia, ndakwata kĩvĩla kya silikalĩ, ona ndaapointiwa kĩndũ, anything, akĩta ĩnũka akaiũĩma. Yu nĩ kenda mũndũ ose ĩtambya ta yĩu, wĩ deputy wake, twasye nĩ president, na ũndũ ũkwenda twĩkĩe aĩ na andũ ma mũrengo wa Mheshimiwa Ruto nĩmo mokanĩte na impeachment. Ĩkavikĩĩa vandũ Mheshimiwa Ruto akesilya kwĩka Riggy G kĩndũ ta kĩu. Yĩmaanisha ĩ, ve kĩndũ kĩnene mũno tũteũtavw'a. Tũteũtavw'a. Okay. Kĩkĩkĩte, okay, kĩkũwarrant ũkethĩa ona president, ona ĩkava mũndũ akakĩta ĩnũka akaieteela o kĩkw'ũ tu, vai ũndũ ũngĩ. Mheshimiwa Mwanthi, twĩ vau. Vu kwa impeachment. Wethukĩĩsye Kilonzo nũkwasya, ndeona vai kĩndũ, ona vai na grounds syonthe itonya kũimpeach Gachagua. But nũneeni ũneenwa ngewa impeachment. Na wĩw'a, wesa wĩw'a kĩndũ kĩineenwa, na etha kĩtĩvo, no kyũkĩte. No wĩtha impeachment yũkĩte, na nĩkĩ mekwenda evetange nthĩnĩ wa silikalĩ ĩno yĩvo kwa oyu? Na ve kĩndũ kĩũneenwa. Wethukĩĩsye Gachagua, we mwene nũkwasya kana etha ve impeachment, syĩndũ syonthe syendaa mbunge, president nĩwĩthaa, mũno mũno nĩwĩthaa asukumĩte kana vethaa kw'oko kwake. Ona atei make nĩmekwasya kana etha ve impeachment ĩkũtwawa mbunge, nĩ ya president. President nĩwe wĩtĩkĩlĩtye. Nũkwona president kwa oyu no eke mistake ta ĩsu ya kwĩtĩkĩlya Gachagua aimpeachwe? Nũseo, kĩndũ kya mbee nasye, nĩtonya kwasya, yu vaa tũilyĩ ũnokethukĩĩsya nesa ũneeni wa Kilonzo. Oyu akaetewe ĩthangũ ya kũimpeach Gachagua. Oyu akaetewa form, ona ndakũlya makũlyo, ethekie saii, wethukĩĩsya. Ayume mavyano. Kwoou ndakasye kana ndakone kwĩkĩwa saii sya impeachment sya Riggy G tondũ wĩna vinya. Yu, vaninda o that nini o mũndũ ethei na mũĩkĩĩo ta ũsu we wĩ naw'o. Nũndũ wamwĩthukĩĩsya vala ũng'okelete, wakaete wamina ndakũlya makũlyo asu ona ma gross ũkwasya ma gross. Nũndũ mwĩao watũla mwĩao wĩthaa watũla mwĩao. Vai mwĩao wĩawa kandũlile kanini kana keana ata. Ketha nũtũlĩte mwĩao, nũtũlĩte mwĩao. Nasisya ĩthangũ ya ũmũnthĩ, ĩthangũ ya ũmũnthĩ yaĩtye, na nĩngĩ nĩ nzeke. Siasa nĩvaseũviw'e komitii ya mawakili atano ala makwete kũmantha grounds. Yu nĩ ĩthangũ ya ũmũnthĩ, ala makwete kũmantha grounds sya impeachment ya Riggy G. Kũu nyie ti kĩndũ ngwona kana ta kĩtatonyeka. Na kelĩ, mũsumbĩ akembwa ayenda mũnini wake umwe, ona ndatũmĩa efforts mbingĩ. Tũsyaĩtye kwa oyuyu, MPs meũtetea Riggy G na nini mũno vau national. Kwoou issue, yu issue ĩla ĩvo ti ya saii kwĩana sya Riggy G. Na wasisya Ochama Muinde waisye, mũrĩmo na kau anaĩtye ndũkanguzwe, nĩmũtilanĩlye katĩ. Already mũtilanĩlye katĩ. No ũkoswe hesabu ya mũndũ wa siasa nĩ kwona. Na nyie na nasisya Ruto vala namonile noni already, noni ite makĩma. Noni ate na vata wa kula sya kĩma come 2027. Na nĩweekie masavu asu na nĩwaminie. Kwoou maybe masavu make nĩ amanthe kula sya kĩĩma kya East. Na ithea vaa Nyanza waendie. But now twasisya history ya vala ũkwenda ũmanthĩla ikula vau Nyanza. Vaisua kula sya Nyanza syaaũka, kana Raila waalika vandũ, akathi ũminĩa vo. Kwoou to me nĩnĩsĩ akamatoka, akauma. at some point. Na ikura nĩkwĩtha iketha na thĩna mwingĩ. Na by so doing, alea ũyĩka nesa, nyie ndikwenda kwasya ũndũ andũ maasya aĩ kumya mũsumbĩ ũkalile kĩvĩla kwĩ vinya. Alea meka nũndũ nĩngwona kĩma kyumĩte tũnaĩ kwa chuma na party leader, tũnaĩ Kĩrĩnyaga chuma kĩthelu. Na wethukĩĩsya wasya ũla ũkuma vau, andũ asu maisyoka ũvĩndũka, mai ũndũ, mle ũndũ ũsyoka mavĩndũka. Kwoou solution ĩla yĩvo kwa oyu nĩ kũvetanga Gachagua, nĩ kenda kĩvĩla kyu kyake, maybe ketha nũkũtonya, endeesye andũ angĩ mamũmanthĩe kula sya 2027. Na itiwa na ngalĩko ya Meru, Embu na Tharaka Nithi, amanthe kula nini ila ũtonya ũkwata vu. Lakini kwa oyu, waya ngewa ya Nyeri, Kiambu, kũkwata kura vau kwĩna thĩna. Na nĩngĩ we nĩ savu aminĩte tene, nĩ kwĩanana nakwa. Yu nĩ savu aminĩte tene kana ndakalika kula isu. Nũndũ ndakeanĩsya mavata na promises ila weekie 2022, nĩ kenda mamũnenge kura. Nde mayĩanĩĩka, anenganie syĩndũ mbingĩ ki sitatonyeka, na we weesĩ sitonyeka. Kwĩla aminie, waminania kula sya vu kĩĩmanĩ, na ambĩĩsya kũmanthĩla kĩvĩla ngalĩko ingĩ. Ĩ, nũndũ wethukĩĩsya ũmũnthĩ aatĩĩi ma Gachagua, o aingĩ ala namethukĩĩsya maineena kanisanĩ ũmwe wa PEFA, vaa ngalĩko sya Thika, Karũngo wa Thang'wa, akina Gathoni wa Mũchomba, the likes of Kate wa Ruguru, na ala angĩ meatĩanĩte na Gachagua na akina Joe Nyutu. Nũkwĩw'a mayasya ODM nĩmo masukumĩte mũno, nĩmo amwe masukumĩte nthĩnĩ wa kĩndũ kĩno. Na Cleophas Malala, ũla nĩwe ũnaĩ SG wa kyama kya UDA, nũkwasya kana vena mũndũ wĩ Kaluma na mũndũ wĩ Junet, nĩmo mekũete impeachment motion kyumwa kĩĩ tũendete. Nĩngĩ nĩwĩsĩ kwa kawaida, naisye, Raila alika silikalĩnĩ, alikaa na andũ anini, na aumaa na aingĩ. Wĩsĩ automatically Gachagua aimpeachiwa nĩ plus kwa Raila. Already wambĩĩsya. Yu alĩte kwambĩĩsya na ala methaa ĩtina wa Ori Kiji. We nĩwambĩĩsya kuma e silikalĩnĩ, na already ena namba ĩte nini ya kũkitanĩthya Ruto na Mount Kenya. Nũndũ na asu namo wamba umya. We mwene ayĩsa uma, akauma Ruto ate na andũ. Na nũndũ definitely at some point, Raila akauma. Athi AU kana alee kũthi, maikavika 2027 me kambinĩ ĩmwe na Ruto. Kũu wĩmina katika ndũũ ya, tũmĩte ĩ ya broad based, nĩwĩ andũ amwe ma kambi yaku ta akina Manzo memĩta broad based. Nthĩnĩ wa broad based, kwona ũsindi ũketha wa Raila at the end. Nĩwĩsĩ history yĩ dictate ũu, ona twalea. History yĩ dictate ũu. Wathũkũmia Kibaki, nũthũkũmĩte na Moi, nũlilikana ĩvinda maja yake na KANU, alikile na auma na andũ ma Moi onthe. Ĩvinda ya Kibaki masonga 07, ayũka auma, aumie na, auma na andũ aingĩ. Ĩvinda ya Uhuru, mayũkie ũthũkũma ĩmwe na Uhuru yĩ ya mwiso. Yu ĩsu nĩ trend ya Raila. Na history nĩyo kũdictate kana at some point akauma. Na auma, akauma na andũ aingĩ. Na masavu nesa, ũndũ Ruto mekĩte, amekĩte akamavĩtya. I believe Raila. Kana na believe ya Raila nũkosa, nũkũthi AU, which is okay, tũmũvoya Ngai nĩ kenda ende AU. Lakini ona e AU akoka osa andũ make. Ĩsu nĩ 100%. Akoka osa andũ make, amatwae o vandũ vangĩ. Okay. And it will come to pass. Thank you, Kilonzo amba ũmĩĩsya. Nengĩ, kidogo, kidogo. Mwinde, twĩviũrwe masavu aya ma impeachment, ũmĩĩsya nĩtũũka kwaku. Wasi wa masavu onthe. Gachagua nũkũweta kana ũndũ ũkũneena nĩtũkwasya vena kw'oko kwa president. Aatĩĩi make measya ũu. Nakũlya Mheshimiwa Mwanthi vaya, president no etĩkĩle mistake ĩsu kwa oyu, myaka 2 ĩtina wa atongoi amalika kĩvĩlanĩ? Nĩasya, twasisya andũ ala me siasanĩ oyu, na ala me ivĩlanĩ nene, andũ ala mena experience nene vyũ ya siasa, nĩ Raila na Ruto. Wasisya ila twasya high stakes, na ala methĩĩtwe maitongoesya mbaĩ vyũ ũkethĩa. Watia Mheshimiwa Kalonzo. Watia Kalonzo. Kalonzo ena experience lakini atongoesye Ũkamba. Ndaĩsa ũvika ila level ya ũcross. Kwoou, no tũũka vau. Ũsu nĩ ũkweli. Atĩ ũsu nĩ ũwe. Nĩla twasya, namba ĩtatũ ti namba nini, Kalonzo. Nĩla twasya high stakes politics. Ũkethĩa yu nĩ mũndũ ũprovĩte kana ena ability ya kũngĩ na akamantha kula na akasinda. Okay. Kwoou ĩla twasya wasya andũ ala mena ĩla experience, twasya high stakes politics oyu nĩ Raila na Kalonzo. No, sorry, na Mheshimiwa Ruto. Na ivo nĩnũkĩte vu kwenyu vau mũendela. Yu asisya Ruto. Ruto nĩ katika scheming. Andũ ala aingĩ mamwĩsĩ nesa. Vai doubt kana nĩwĩsĩ ũscheme. Kũu andũ aingĩ mesĩ, etawa shrewd kwa Kĩsũngũ. Shrewd nĩ mũndũ ta kawembe. Kũu andũ aingĩ ala mesĩ na ala maanalyze ya Ruto nĩmeasya na that ability. Nĩasya we kuma ĩla maminie ũkũna kula na mamina kwosa kĩvĩla, nĩwambĩĩsye kwĩka masavu make ma 2027. Okay. O ũndũ weembĩĩsye kwĩka masavu make ma president 2013. Yo deputy president. Kilonzo nĩwaweta kana Riggy G no kĩthĩa na interest sya presidency. Isu nĩ zero. Ndena presidential material ona kenda. Na iw'o ngwasya, ĩla mũkekwasya syĩndũ imwe tũkwasya syĩndũ syĩna aibu kwa kĩvĩla kya deputy president. Nĩkwĩthĩwa watw'ĩkie deputy president ina 2 years ũkwete kũea andũ maitũ. Kwoou kwa mũsumbĩ kĩu nĩ kũetea mũsumbĩ mbee aibu. Kwoou yu, twasisya katika masavu ma impeachment, Ruto akavanga nũkũsponsor impeachment ya Riggy G. No nginya ethe sure kana nũkũsinda ĩ impeachment, nĩ kũsucceed kana nĩ kũi mpaka ĩkathonoke. Kwoou ndikwona ambĩĩsye impeachment ĩte succeed. Ĩkũlyo nĩ kana oyu akeka impeachment nĩ succeed. Answer ĩla yĩvo nĩ ndĩ succeed. Okay. Nũndũ wasisya ĩla yĩtawa threshold ya kũkwata success ya impeachment nĩ 2/3 members of parliament. Na ila syĩ parliament yu nĩ 349. Kwoou kũkwata 2/3, you mean no nginya ũkwate ivĩla karibu 233. 110. 233. Ndio 233. Kwoou no nginya yu vethe ve wembe umya andũ karibu 110 wĩthĩe maina support motion ĩsu. Yu threshold ĩsu yĩ vinya vyũ. Nũndũ wasisya ivĩla sya UDA siilika syonthe. Nũndũ wa section ila sya West, Kĩĩmanĩ West. Na yu vau vangĩ vo ngũkaa kwa Mheshimiwa Mwanthi. Yeah, yeah. Me Kĩrinyaga, nũndũ meona no maende na ũtekea. Ĩla ĩngĩ twaneeneie vaa nĩ naisye ĩsu ti strategy. Kwoou impeachment motion ĩsu ĩkaetwe oyu, wĩthe wĩsĩ Wiper ĩthi kwa Riggy G. Ĩĩ, na Kalonzo nĩwawetie. Mheshimiwa Kalonzo nĩwawetete kĩu. Nũndũ strategy ya Wiper maendee na ũtekea fallout ya Mount Kenya. Na ĩsu nĩ makũnie kĩvelenge already. Nũndũ ĩla twaĩ vaa nĩasya ĩla ĩngĩ twaeaa ngewa ya Kĩĩmanĩ, maasya nĩmaendie Meru na Tharaka Nithi. Mount Kenya East ĩsu yu nĩsyokie kwa Ruto. Nũndũ pala Ruto ũkwete kũmaanĩlya, akwete kũmaanĩlya katĩ wa East na West. Na West. Na already yu East nĩyosie direction. Na direction yoo ĩelekeile kwa Ruto. Ai, Mwende yu, nĩngwendaa tũke vau kwenda ũlika vau kwa Mheshimiwa Kalonzo. The next, nenda ũmine kĩlĩu kya impeachment, na nĩwaweta nesa kana oyu kĩitonyeka. Ndĩsa succeed. Yu ngwasya, yu nũndũ yu asisete yu, Wiper yaĩlĩte ũlean ngalĩko ya Gachagua. Gachagua, hoping kana makwete kũhope kana no ma form coalition. Lakini maikwata coalition na twana kwĩtha ĩ strong. Ĩsĩ kĩndũ kĩla kĩũtũtethya mũno vyũ. Nĩasya kĩndũ aftermath ya kĩndũ kĩĩ, ũndũ kĩendete. Nĩ kula sya Kĩĩmanĩ syũke kũanĩka. Na syũka kũanĩka kwa East na West. Na West. Syaanĩka East na West, nthĩ nĩkwĩtha yatetheka. Nũndũ block ĩno ya Kĩĩmanĩ yĩthaa yĩ head start, yĩthaa yĩ nene mũno. Kwoou block ya East na West Kĩĩmanĩ yamina kũlika, kũanĩka, ĩketha yu yĩ easier kwa andũ ala angĩ yu meũmantha kula. Thank you. Kwĩtha matonya kũkwata success mĩtũkĩ. Nenda ũmine kĩlĩu kwa impeachment. Kĩla kĩngĩ, eka nĩwetele vaa. Ala twĩka analysis ya Raila Odinga, Mheshimiwa Raila Odinga oyu, chances sya Raila Odinga kũka kwĩtya kĩvĩla 2027 syĩ nthĩ mũno. Syĩ nthĩ. Syĩ nthĩ mũno. Nũndũ kĩndũ kya mbee, age ndĩũmũveva. Kĩu nĩ kĩndũ kya mbee. Kũu age yake oyu ndĩũmũveva kũka kwĩtya kura sya presidents. Myaka ĩla ĩnayo ti myaka mĩnini, ona kenda. Nĩkĩ neena vinya? Vinya wĩva? Myaka ko yĩ ngũĩ. Myaka yake ndĩũmũveva. Strategy ĩla Raila wĩnayo oyu nĩ AU. Nĩ kenda okomina career yake at a climax. Ĩla nĩnenete vai naĩwĩte mana maingĩ ngasya nũseo mũno kwa Raila aende akaminie AU. Nũndũ amina kũlika AU, ndikwona emantha mwanya ũngĩ wa kũsyoka vaa, oke kwĩtya kula. Nũndũ yu vu nĩvo ũkũmina ĩla twasyaa wĩna opportunity ũmina career yake at a high note. Okay. Kwoou nĩngwona, na ndikwona Mheshimiwa Ruto eĩtĩkĩla eke mistake ya kũlekya Raila asyoke ĩngĩ katika local politics. Kwoou no nginya a pull strings yonthe pyũ, a make sure Raila nĩwathi AUC. Kũu ti AU, AU, chairman wa AU etha e mũsumbĩ. Kũu nĩ African Union Commission. Union Commission. Kũu nĩ AUC. Kwoou ĩsu nĩyo option ĩla Raila wĩnayo. Na ndikwona Ruto aimĩletie slip. Ona kau nĩtũkwona vena challenge kya Djibouti, nũndũ wa ĩla meũmĩta Francophone. Nũndũ Francophone nĩ strong block, nĩtonya mũsia, lakini nĩngwona Ruto nũkwĩka kĩla kĩtonyeka a make sure Raila ndanasyoka local politics. Okay. Thank you. Ũu impeachment oyu ndĩna chance ya succeed. Impeachment yĩtawe. Kilonzo, ve kĩndũ wendaa weta. Yes. Na nĩũne ũkasummarize kwa ndatĩka ĩmwe. Tafadhali, nĩkenda ve kĩndũ kena tũlike, nĩkenda nĩkũsoma SMS. Kuma sasa nĩnũkĩte ũsoma maũtũmani maku, nĩngwona mwendee na ũtũma, endee na kũmatũma kwa wingĩ. Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Wathi katika page isu, ketha ndwesa ũfollow, enda ũfollow kwa ndaĩa, no mana nĩ free, na ĩndĩ ti ũtũmani waku vu nĩngwĩthaa ndiũsoma. Wasemba mũtandaonĩ wa X, tũatĩĩe, tũfollow kwĩsĩla @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Ti ũtũmani waku vu nĩngũwona, na 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, namba ya simũ ĩvu kĩonĩ, nĩngũka kwosa simũ, na ĩndĩ YouTube, maũtũmani menyu nĩnamona, nĩnũkĩte ũsoma, nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Kwoou maendee na kũka ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ ĩũlũ wa mũaanĩko ũyũ katĩkatĩ wa president na mũnini wake. Kilonzo, ndatĩka ĩmwe nĩkenda ngũlye kũlya ĩla next. Okay. Ve kĩndũ ngwenda ũtavya mheshimiwa wa Ekalakala. Nĩwew'a ayasya, nyie nĩneena nganengwa impeachment nĩkĩe saii, nĩtha nĩkĩie kwakya. Mheshimiwa, ve syĩndũ ngwenda ũkũtavya sya ũw'o sya kĩsiasa. Na Erastus nũkũtavya, ndi kĩndũ naaĩkala nthĩ vaa nganeena Mũtongoi TV kĩkaema ĩkĩka. Yu konza syaa ngũtavye syĩndũ ilĩ sikwĩkĩka. 2027 Ruto waminani yayo. Ĩsu yathelile. Ũsu no woni. Vai thĩna, tũkamanya yu yavika, tũkasisya. Number two, Raila Odinga nĩwatw'ĩkie chair wa AUC. Isu yu nĩ syĩndũ ilĩ na ũtavĩsya twĩ vaa Mũtongoi TV. Okay. Na nĩũnenga itumi ilĩ nũndũ nanengwa ndatĩka. Ĩĩ, angĩ othela. Ĩĩ, nĩũnenga itumi ilĩ. Naneeneie vaa naasya, vai kĩndũ Ruto wambĩĩaa ũu, akambĩĩa kĩndũ asĩtye atethetye Erastus. Ĩ kĩndũ kĩyũka ũthela ũu, Ruto nĩwe wĩthaa atethekie. Ruto ndambĩĩaa kĩndũ kĩtakũtethya. Wona asukumĩte mũndũ aĩtye, "Nĩtethetye, nĩtethetye." Ĩ kĩndũ kyonthe kĩyũka ũthela, nĩwe wĩthaa atethekete. Aũme aketha nĩmaskimĩie kũwithdraw ĩkoani nginya ICC. Ketha Ruto nĩwang'ang'anie na Uhuru e kĩvĩlanĩ nginya asapotiĩte Raila nginya amũvalũkya, nĩwaĩle amba ĩtha wĩsĩ kana mũndũ ũla ũilyĩ nthĩ kĩvĩlanĩ ũu, tũiũneenea kuhusu mũndũ ordinary o ũu ũkwenda, tũkasasya ĩ nũndũ kula sya kĩĩma nĩsyathia ĩno. Na mheshimiwa wasya ĩ, Mheshimiwa Ruto ndena vata na kula sya kĩĩmanĩ. Vai mwanasiasa ũtena vata na kula ona ĩmwe. Kwoou, Aya, nĩwamina. Ndaĩ na vata na kula sya Kĩĩmanĩ. Akĩtĩte ona isu ndasyĩkwatya, lakini ena vata asyo. Wĩsĩ ve tofauti ya kwĩtha na vata na kĩndũ, na no nĩthe nĩna vata na kĩndũ, na, lakini ũyĩtha yu ndikĩkwatya. Yu nĩwĩsĩ isu sya Kĩĩmanĩ ndasyĩkwatya. Nĩkyo kĩtumi ũkwona alikĩte kũu kwa Raila. Na ndimina, andũ aa ma Raila ũkwona silikalĩnĩ, eka ngũtavye, ndũkone mũndũ ai resign ũ MP, aka resign ũ majority leader, akatw'ĩke CS, ũkona CS tayo nini kwĩ ũ MP na ũ majority leader. Yu mũndũ ũũ wĩ silikalĩnĩ nthĩnĩ ũta CS, come 2027, ũndũ wonaa Matiang'i maithi ũkampeini ya Uhuru me ivĩlanĩ, ndũkese ona John Mbadi to kũresign kĩvĩla kyu aĩ yu wasasye kula syaku iyĩkwatw'a. Yu andũ asu ma Raila makatheea kũu me ivĩlanĩ isu kũkampeini sya Ruto. Na asu nĩmo methukĩĩaw'a kĩsiasa kũu after Raila Odinga. Fair enough, eh? Yes. Nĩendaa tũke vaa o kwa mĩtũkĩ, nĩkenda nĩsome SMS na ndiosa simũ. Mwĩ mũnene, Mwende anambĩa kũlikya ũneeni wa Mheshimiwa Kalonzo na agenda easya kuotea. Nĩkwatĩ wĩmaanisha au. Ala tũsyaasya mũvĩla nĩwĩw'aa ũsu e offside. Avinga mbao isu lakini e offside. Ekĩte kuotea. Kwa Kĩswahili measya kuotea. Nthĩnĩ wa maũndũ aa meũkũnĩka, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, vau ĩtina nĩvethĩtwe na ũneeni wa kana vena uwezekano wa Mheshimiwa Gachagua adeputize, kana Mheshimiwa Gachagua alike kambi ĩmwe na Kalonzo, Kalonzo ethe flag bearer, na Natembeya ethe deputy president, na ĩndĩ Gachagua ayũka ta prime minister. Ve mũndũ wetie vaasi kana Gachagua ndeti material ya president, nĩkwatya nĩ Mwende. Lakini ve na ũneeni ũsu wa kana atongoi asu matonya kũka vamwe nesa wĩke kalũu ĩkalĩte. Etha kĩkathiũ, wona kĩkala ata kana vaitonyeka nthĩnĩ wa masavu ano, Mheshimiwa Kalonzo, we mwene nũwetete kana akĩtie kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwa oyu, nĩtũkwona mũng'anĩko vaa nĩwambĩĩe ũlika. Nũkwona Kalonzo tũtongetha ena ũkwata advantage nthĩnĩ wa mũanĩko wa president na mũnini wake. Nũkũtethekea vo ĩ, kana eka kũotea vo kũwetwa nĩ Mwende, kwĩka ũmwĩkya nza nthĩnĩ wa masavu. Asante, Erastus. Nĩngwenda Akamba mambĩthukĩĩsye nesa vyũ. Wewe Kalonzo ambĩĩu, wesinga ĩthaa yoka. Wona vaisinga. Nĩenda ũneenya Akamba mambĩthukĩĩsye nesa vyũ. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ Mheshimiwa Kalonzo, like, 3 days ago, nũnangũnĩie simũ. Na nũkwenda twonane. Nũndũ nĩwĩtĩkĩlile kana Kilonzo syĩndũ ila ũneenaa nĩ syĩndũ reality. Nũnakũnĩie simũ. Ũtatavw'a, ĩĩ, ũtatavw'a. Ndyakwĩie Mheshimiwa Kalonzo ambĩsĩ kuma nĩ kana ka myaka 4. Nĩsĩ Morara Kebaso aendie TV ĩngĩ aweta nũkũnĩwe simũ ĩ President Ruto. Atw'ĩka tiw'o. Simũ yakwa nĩngũnene. Substantiate that, eh? Okay, endelea. Kĩndũ kya mbee, nĩwene mũaanĩko wĩ nthĩnĩ wa Ruto na Riggy G. Mũkamba yu aĩle kũreap kana kũketha. Yaani yu 2027 Mũkamba aema ĩtha silikalĩnĩ. Ĩ? Vai ĩvuso yĩngĩ yĩkaumĩla ta yĩ. Yaani waona ĩ, waweta mũvĩla, ũndũ ũnengawe pass ũkatiwa na kipo wĩ weka na yu nĩ ndatĩka. Ũkavĩtia. Wakũna nza, yaani ũkĩtaa ũthiĩ laumu nĩw'e. Yu nĩenda kwonie kĩndũ kĩla ngwenda Akamba mambĩthukĩĩsye nesa. Mheshimiwa Ruto amina kumanwa na Riggy G ũu, advice yakwa nene vyũ na nĩĩtha ndimĩnenga Mheshimiwa Kalonzo tũilyĩ ũu. Mheshimiwa Kalonzo asembe vala ve Mheshimiwa Ruto akatw'ĩke running mate wa Mheshimiwa Ruto 2027. Ti ngala ya Gachagua? Mbĩthukĩĩsye, Mheshimiwa Ruto ndena mũndũ ũngĩ. Gachagua amina kuma vu, mũndũ ũngĩ wĩna block mbũmbanu ta ya Kalonzo. Na Mheshimiwa Ruto endete kula, vai kĩndũ kĩngĩ ũkũmantha kuma kũla kwĩ anasiasa. Na Nyanza nde mũndũ wosa ta running mate. Na vaa ve ya Musalia Mudavadi, akosa Musalia Mudavadi, bado ndetha guaranteed. Nĩwĩsĩ Mheshimiwa Ruto awakĩaa na facts. Mheshimiwa Kalonzo amina ũtw'ĩka deputy wa Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Ruto e sure Akamba onthe 100% block ĩsu amĩkwata kuma ĩũlũ nginya nthĩ. Vai mũndũ ũngĩ wĩna guarantee vala ve Mheshimiwa Ruto amina kumanwa na Riggy G ũu. kũkwata deputy president straight ta Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo aĩtye enda nginya leveli. Ekana na kĩla waĩtye. Achieve ambitions zake. Kĩla ambaye nĩ kavaa kavalũka, nĩ kavaa kavalũka. Eka mũtavye kĩndũ Erastus. Na yu vaa nĩvo twaanĩawa na Akamba. Eka ngũtavye kĩndũ Erastus. Mheshimiwa Ruto aendete term ĩngĩ ĩmwe tu aumaale. Ĩngĩ ĩmwe tu aumaale. Nĩ kava Mheshimiwa Kalonzo akethe deputy president wa Kenya tamunĩ ĩsu ĩmwe ya Ruto. Na Mheshimiwa Ruto evetangwa ũu Mheshimiwa Kalonzo nũndũ ĩwe ũkwĩtha silikalĩnĩ. Either he call shots. Ũkw'o tũwetete ĩ. Mheshimiwa Kalonzo amina ũtw'ĩka deputy president. Ti we weka. Wĩonaa Mheshimiwa Makau wa Mavoko vaa mewa resign ũtw'ĩke CS wa kĩna. Mheshimiwa Kalonzo ĩthaa aiwa silikalĩ. Wĩona Kilonzo vaa neekĩwa CS wa treasury. Wĩona Erastus nakwĩsĩa vaa na ngalĩ ngũtwaĩte State House. Ũkatw'ĩke spokesman wa silikalĩ. Ũkwĩyu Kalonzo ĩtha Akamba andũ make malikw'a silikalĩnĩ no yĩthĩa yu by 2032. Kilonzo ena uwezo wa kwosa chopa itano. Nũndũ nĩ CS wa treasury, chopa itano akekĩĩa Kalonzo mauta, akatembea ikambĩinĩ ya Kalonzo tũketye kĩvĩla kĩ 2032. Nũndũ Mheshimiwa Ruto ndevo, no nongi yu tũsindana nake nĩ Riggy G nake nĩwakũniwe nza ambĩte ĩkala myaka 5 ate silikalĩnĩ e kĩvindunĩ. Yu twenda tũikwata Musalia Mudavadi mateko ũu tũkea Musalia we nũtw'ĩka deputy kana ndwĩtw'ĩka ndavye etha ndwenda twose ũngĩ. Yani yu twĩtha ona tũte kũneena na andũ. Lakini yu kĩĩ kya vomwe na vayetwa Erastus. Kya ĩtwĩkala ya opposition. Tweke Ruto ose mũndũ ũngĩ. Malike ĩngĩ. 2030, tũkime nthĩ, tũtiwe opposition ĩngĩ. 2032 twambĩĩa ũng'ang'ana ĩngĩ. Aya. Yĩĩ nĩ ĩvuso ya Mũkamba, eka nginyĩle nthĩ va. Yĩĩ nĩ ĩvuso ĩnene vyũ ya Mũkamba. Na nakwĩa nĩĩtha ndiyĩtavya Mheshimiwa Kalonzo straight ũu tũilyĩ vamwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso ĩnene vyũ ya Mũkamba yeeyumĩlya. Na twaaĩsya vaa. No, imeenda. Hiyo imeenda. Haya, imeenda. Ikienda, asante. We, Mheshimiwa Mwanthi, Kilonzo achosa ũndũ ũngĩ. Kwĩ ala mekwona combination. Nũndũ Mheshimiwa Kalonzo ethĩĩtwe ailũnga silikalĩ na akamĩkũna o mũno, akasya ĩkũnĩte maũndũ naĩ, ũtongoi wa president nĩ mũthũku mũno. Kilonzo yasya vau nĩvo ve nzĩa ya Akamba kũlika silikalĩnĩ. We nũkwona mwanĩko ũũ ũendee ũka succeed, eh? Ũka succeed. Twasye nĩwa succeed. Rigathi Gachagua no yakũna ũtee, vena kambi ya president na yake. Wĩona Mũkamba vala ũtonya ũlika ũkesa nĩwathengea silikalĩ 2027 nĩ ngalĩko ĩva? Nũndũ ve combination ĩsu nĩnĩ naweta ya Gachagua, Kalonzo, Natembeya na ala angĩ. Nũkwona kĩĩ kĩendee, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ta advantage kwake ya maybe kũseũvya formation kana coalition na some of the leaders, evo Gachagua na 2027 mayosa ũtongoi wa nthĩ ĩno, ũteleva wa Kenya. Ĩĩ, nũseo. Wĩ ũnasya Kalonzo nũvangaa masinga na kwe, na inamanya nũmwĩsĩ. Nĩ mũvangi mũseo wa masinga, nũkũvanga masinga, lakini kĩndũ kĩmwe nĩ kana vai tũiva tũnesa ũneena kĩndũ vathũkanu ona Kalonzo ona Mwende. In fact, ithyonthe ve syĩndũ tũkĩsĩ kwĩtĩkĩlana in principle. Namba ĩmwe kana Ruto nũkwona kĩma nĩkĩendete. Nĩwetiu na Kalonzo nũkwĩtĩkĩla, nũkũadmit kyu kya kana Ruto nũkwona kula sya kĩĩmanĩ syĩvo. Nakwa nĩasyaa ũu. Nĩtwĩtĩkĩlana kana ve possibility ya Raila aende AUC na ithyonthe tũmũvoyea aende. Nĩ kenda vaa vatiwe, wĩthĩe nithyĩ tatiala. Nyie avakwa nasisya yu formation ĩsu ũweta ya Kalonzo. Na nyie nendaa ũtũmĩa facts. Paisua Kenya yasumbĩkwa. Paisua Kenya yasumbĩkwa nĩ mũndũ yeyote ate na kula sya kĩĩmanĩ. Ĩsu nĩ fact. Na ngĩũnenga nĩkwambĩĩsya na Moi. Moi athũkũmaa na Ekũyũ, ũsu ũla Ekũyũ mamũlekilye, mooka Kĩbakĩ nĩwe wenũkie. Voka Kĩbakĩ, Kĩbakĩ anaĩ na Ekũyũ. Kĩbakĩ uma naĩ na Uhuru, ena Ekũyũ. Na ona Ruto analikile kĩvĩlanĩ na Ekũyũ. Raila ekalaa nza. Ona tu atetheeisye Kĩbakĩ, atetheeisye Ekũyũ meo. Kũu pia, ĩsu nĩ history nĩ ũdictate kana andũ aa kula syoo nĩmombanasya na nĩmakũnaa kula vandũ vamwe. Yu nasisya combination ĩsu ũweta. Na nũndũ no mũndũ ũkeka opinion polls sya kĩvĩla kya ũsumbĩ, yu wĩthĩa Kalonzo wa Musyoka ena chunk kĩseo, not only in Ukambani, lakini yu nthĩ yonthe. Na ĩsu nĩyo combination. Ĩsu nĩyo combination. Nĩwe Kalonzo nĩwe uma kwasya kana Kalonzo yu nĩwe mũndũ ũla akalika Rutonĩ. Yu we wĩmwona akalika Rutonĩ. Nĩw'o Ruto akwata kula mbingĩ. Wasya akalika Ruto, Ruto akwata kula mbingĩ, yĩtha yĩ guarantee kũtw'ĩka Ruto kũsumbĩka. Yu naitũ tũkyene ũu kana nao Kalonzo e vaa nza twosa ii sya Ĩkũyũ Ruto tiĩte. Nao kĩvĩla kĩtha laisi. Na nĩtũthiũũka. Ithyĩ tĩ na wasiwasi. Kĩu kyenyu kya kĩna Ruto, Kilonzo, nũndũ no twene siasa ũndũ silye. Ĩkalai nakyo, lakini eka 2027 no maũndũ maketha tofauti. Ĩ, nũndũ ethukĩĩsya Riggy G nũkũneena ona ũmũnthĩ ngewa ya ona ĩyo ĩũlũ wa anyanya, kũmantha anyanya eũ. Nĩtũmonete mũno no mathengeanĩe na Kalonzo Musyoka. Kwoou wĩona blog ĩsu ya Riggy G. Ũsu kĩla Kilonzo ũrona atũtavya nĩ atĩ, nda imagine kana suo ũmwe Ruto akaamũka ethĩa atatonya ona kũkũna press nthĩ ũtongoesye e mũsumbĩ. Yu oekaa masavu asu ũkũweta onthe, lakini tũtamũkie sua weethĩa nde vandũ tonyonana na Akenya. Yu no ĩsavu yĩla ya siasa ũneekĩte yĩkavalũka. Kwoou ndakone aĩ ta genius mũno siasanĩ tondũ ta yĩkavalũka. Nũneekie nesa for the first time. Twoona mũsumbĩ ile cha na jeshi streetinĩ. We saw that. Okay. The other day, ayĩkĩte ĩkaema. Kwoou kwĩka ĩngĩ vau mbee ti ũndũ wĩ vinya. Nthĩ ĩno Kenya maũndũ masenzetie mũno. Asante. Mwende, nĩweew'a ateti asu. Kalonzo nĩwĩsĩ ethaa e mũteti. Nĩweew'a ũndũ watũkũna ũteti. Ndimeta, mwene Mazinga nĩ MCA wa Tulimani. Kyalo mwene nzi no syaisye. No tũmwĩtaa mwene Mazinga. Wona ata? Nthĩnĩ wa kĩĩ kĩendee, Mheshimiwa Kalonzo ena advantage yĩvo ĩ, na atonya ũmĩtũmĩa ata? Mwanĩko wa Ruto na Gachagua wethĩwa. Eka twambũi na facts. Rĩngĩ twekalile vaa twaisye, andũ aingĩ ma underestimate impact ya broad-based government. Na ma underestimate kũlwa andũ ala maetiwe on board. Andũ ala Mheshimiwa Ruto waendie kwosa kuma kwa ngalĩko ya ODM, nĩweekĩte calculations yake nesa. Yu, oyu Western yonthe nĩ locked katika atongoi ala mena influence. Nesa wĩ ũnaete axis ya Natembeya. Natembeya aumĩte Trans Nzoia. Wasisya communities ila syĩ katika Trans Nzoia nĩ Kalenjin na Luhyas. Ũu ketha wenda wosa kĩvĩla kya either governor kana senator, methaa mai play those two communities. Oyu Western yonthe nĩ locked. Kwoou ĩla issue ya division sya between Kalenjins na Luhyas, katika broad-based government, axis isu nĩ closed. Na etha Natembeya nũkwenda kũsyoka governor, eventually, ndĩthaa choice. Broad-based government yaenda ũvika elections sya 2027. Ndĩtha na choice, otio kũlean katika mũlengo wa Ruto. Kwĩna Ruto. This is your reality. Kwoou Kalonzo bu ndena chance. Kwoou issue ya kwasya Trans Nzoia Natembeya no oke. Broad-based government yaenda ũvika katika elections ya 2027 yĩ ĩmwe. Vau vai chance. Wĩthe locked out. Atw'ĩka nũkũkwatana na Riggy G, meitha makwata one side ya country. Nũndũ veitha ve Wakamba na Kĩĩmanĩ West. Nũndũ East nĩendie. Kũu twembũsya facts ila syĩvo. Oyu East tũkwĩweta Embu, Meru na Tharaka Nithi. Tharaka Nithi, yeah. Na ii nĩ ila county ina leanĩte. Ila azungu masyaa kũ lean, ila inengemeete mũlengo wa Kalonzo. Ĩ, nũndũ o kidogo, no ngũlikana ona ayumbe ma ngalĩko isu twaweta, maikomana na ayumbe ma Wiper. Na nũndũ no twakeneenee vaa ĩvinda yĩngĩ ĩũlũ wa ngwatanĩo yoo, Mheshimiwa Kalonzo akathiwa ku savalĩ mbingĩ. Yu wĩasya kĩu nĩ kyambĩĩa ũmũvonoka. Nĩkĩmũvonokie, nũndũ nĩ declare. Ona ĩtũkĩte tela syumwa ilĩ ila tũsũkĩte. Nĩkĩendie. Nĩmaminie kũdeclare, nũndũ oyu maminie kũdeclare. Nĩasya, tũyaona Njuri Ncheke yũkĩla ĩkasya ĩtwoka kwa Kalonzo. No ayumbe makomanie. Ala mesĩ Tharaka Nithi ya nthĩ, yeah, nĩlinĩte mũno Ũkamba. Na ĩmwonie ngavana wa Tharaka Nithi aisye me ngalĩ ĩno ya Ruto. Yeah, ya na Kindiki. Nĩmadeclare. Nĩmaendie mpaka mamobilize iveti. Na isye tu vya kaingĩ mũno. Mamobilize, madeclare. Na wesa na kuona Njuri Ncheke yũka level ya kũdeclare. Ĩsu ya statement ĩna vinya mũno. Na ala mesĩ, nũndũ andũ aingĩ nĩasĩ ve andũ matesĩ ila syĩtawa back end kana local politics sya Tharaka Nithi na Meru. Ii nĩ mbaĩ ila itonanaa metho kwa metho kĩ ila kwĩkalani wa ngalĩ isu. Lakini nĩmakwatanie na masya, ithyĩ yu twaendie kwa Kindiki. Na etha Njuri Ncheke nĩũngamie yasya twaendie kwa Kindiki. Na Kindiki nĩ wa Tharaka Nithi nthĩ. Ila matũtwie monanaa kĩ relations yoo. Ĩsu nĩ statement nene ya kĩsiasa. Okay. Kwoou Mount Kenya East nĩvonokie Kalonzo. Kwoou isu nĩendie. Okay. Kwoou vala ũtekeete nĩ no kwĩtwa West. West makakũna kula, Mount Kenya West makakũna kula na practicality. Kĩla practical nĩ kyaũ? Nũndũ maketha maisisya cabinet. Bado mena cabinet slot syana mũonza. Na andũ aa ndũkesa kwona ta andũ mate na influence by their own right. Coast, Mombasa, vala Kalonzo wĩthaa na influence nene. Joho ekala broad-based government, Coast ĩkatiwa Akamba. Ĩkatiwa? Akamba no makatiwa ngalĩko ya Kalonzo. Na nĩ aingĩ mũno Mombasa. Yeah? Na nĩ aingĩ mũno Mombasa. No, ti ĩ region yonthe. Ndwĩsĩ nĩ area ĩla Kalonzo ĩthaa na influence. Yu wasisya Coast, Kalonzo ĩthaa na bit of influence. Kuma Taita. Taita Taveta. Waenda Kwale. Kwale. Lakini yu Kilifi kingpin pia wa Coast, yula wĩthonwete akaũngama pyũ nĩ Joho. Joho ekala broad based, akakua 60% ya Coast. Amĩtũnge ngalĩko ĩngĩ. Ĩsu nĩyo reality ĩla twĩ nayo yu. Kĩla kĩngĩ mana, nĩw'o naisye, nĩw'o nĩkalĩ vana nasya tũeke kũna siasa sya kũtekea. Kĩla kĩngĩ tũnatekeete nĩ Gen Z. Gen Z, vai vandũ sineenaa ikawete mũtongoi witũ, Kalonzo Musyoka. Na naisye maeke ũtekea. Threat ĩla Ruto wĩ nayo oyu. Nũndũ we nũtonya kũbreak na Riggy G, 2027 ndikwona maithi level ĩmwe. A succeed kũvikya Raila AUC, mwĩthe mwĩsĩ Nyanza na Western yathi. Ĩsu nĩ kũi kwake nda. Raila atw'ĩka AUC. Na ĩla ĩngĩ twekalile vai nakuie, vai kĩndũ kĩngĩ Ruto wĩtha aĩkya kwa Ruto. Iko kwa Raila. Kwa Raila. Nĩ kula. Vai kĩndũ kĩngĩ Ruto wĩtha aĩkya kwa Raila. Eka kula. Kwoou wona amina kũsucceed kũtw'ĩkĩthya Raila AUC chair, Luo Nyanza nĩ yathi. Okay. Na nĩw'o ũkwĩw'a axis ya Kwoma Wanga akooswa deputy president. Na lilikana Ruto nĩwawetie kana a woman Kadi ya mũndũ mũka. Deputy president. Nũwetete mara maingĩ. Kyoma Mount Kenya West. Kwatw'ĩka yu no nginya asyoke Mount Kenya West. Nũwetete gavana wa Kirinyaga kũla wa Anne Waiguru. Anne Waiguru. Na Waiguru ena influence by her own right. Okay? Yu wasisya arithmetic ĩsu ũndũ ilyĩ. Ĩ, wĩmina ndatĩka ĩmwe. Ĩ, kwasisya arithmetic ĩsu ũndũ ilyĩ. Syĩndũ mbingĩ nĩendee na ũtiũka. Na yu ngwasya, ketha Akamba nĩtũkwenda chance. Yu nĩla vetawa kũũngama na kũikwĩtya kula ta mũndũ. Yu Kenya ũmee, yu nĩngwenda kĩ. Nũkwĩtĩkĩla na kĩ kya Kalonzo? Yu vo nĩũkĩte. Ĩno yake nĩla twĩsaa wild thought. Lakini wambĩsya ũmĩanalyze, wĩthĩa ĩsu nĩ ta option viable. Kĩĩmanĩ kyatiũka vyũ. Kĩĩmanĩ kyatiũka vyũ. Nũndũ Ruto etha imantha block nini ĩkwatanĩte. Kwoou ndũkone axis ĩsu ya Kalonzo ta yĩ vaasa. Actually, ndonya the most practical oyu as we speak. Kĩla kĩngĩ kĩtonya kũete threat kwa Ruto oyu nĩ Gen Z. Gen Z makesa ũkwatana na mayambĩĩsya ũsponsor mũndũ ũngĩ. Ĩsu no yĩthe yĩ real threat. Lakini nakwĩa twavika broad based government. Yeah. Weew'a nĩ yaiũvika 11. Yũngamĩte. Waiva twĩtha twĩna kĩlĩso kĩnene. Na Akamba. Twĩtha twĩna kĩlĩso kĩnene. Na w'o wĩw'e ndyasya. Ĩla ingĩ twekalile nthĩ va. Ĩla ingĩ twekalile nthĩ va. Nĩnaisye. Ivĩla ii ilĩ tũnanengawe kya East Africa Community. Na AG. Ketha no tũnembie kwosa. Thank you. Atongoi. Second that. Erastus, second that. Kilonzo tha na ngewa mbingĩ. Second that. Aya, isu weetie. Good. Nzyaĩtie. Eka ngũtaie kĩndũ Erastus. Ndiĩsĩ nĩkĩ atongoi ala asakũe ma Wiper mendete kũtavya Kalonzo, kana kũkenga Kalonzo, kana kũmũtavya syĩndũ ila itamũtethya. Eka ngũtavye kĩndũ Erastus. Na nĩtũngĩa Mwinde mũvea mũno nũndũ 90% aina wathi ũla wakwa. For the first time, Mwinde akĩta kũparaphrase, akĩta kũparaphrase kĩla kĩndũ. Kĩndũ kĩla ngwenda kwĩa Akamba nĩ kĩĩ. Number one, Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka nĩwe the only candidate oyu Ruto amina kumanwa na Riggy G vyũ. Ruto ekya metho kĩla kona, mũndũ ũla wĩna block yĩ vandũ yũmbene nĩ Mheshimiwa Kalonzo. Number two, ĩla story mũkĩia, Mwinde ũkĩiasya waĩ Kalonzo ethaa na influence Coast, sijui nĩ Kalonzo ketha endaa ũkambeini ngavana Coast wa Wiper, akatemanwa nthĩ no ODM, aema ũconvince Akamba asu me, nĩsĩ, tũikekale vaa tũkĩtaũkiakiania. Tũneene ĩũlũ ũw'o, nĩ kenda tũvoe. Bas, nĩwaelewa? Thank you, thank you. Eka nĩmine na statement ĩmwe. Ona vaa Ilovi, Akamba ala me Eastlands ĩsu yonthe, Kalonzo ndamaconvince makamũetea MP, enda Umoja kusya Akamba kwĩsĩla Kasarani ĩsu yonthe, Buruburu, na Akamba. Ilovi no Mũkamba ũmwe MP. Ĩĩ, Mawathe, ewe kũu. Asu angĩ onthe nĩwaemiwe nĩ ũmaconvince. Kũu Mheshimiwa Kalonzo na ndakatate ĩthukĩĩsye yu andũ ta Mheshimiwa wa Ekalakala, mekĩta endoswa na makoti na Kalonzo aithia kakime nthĩ. Ũyu ũtonya ũmbĩa ata ĩ, nĩ kava Mheshimiwa Kalonzo akatw'ĩka deputy wa Riggy G, kana akatw'ĩka deputy wa Ruto, nĩ kava va? Nũndũ Riggy G ndoka ũtw'ĩka deputy wa Kalonzo. Kũu ketha Kalonzo ethi mũthurengoni wa Riggy G, ethi ũnengwa ũdeputy nĩ Riggy G, running mate. Oka ninde mũrengoni wa Ruto, euka ũtw'ĩka running mate wa Ruto. Yu nĩ kava va, nĩ kava va? Eka, nũndũ nĩwaneena, na nĩwaweta mheshimiwa na eva. Ase mweka ũkenga mheshimiwa Kalonzo. Yu Kalonzo bane. Mavinda maingĩ tũthũkũmaa na ODM Nairobi. Na ti ĩvinda, ona Mombasa tĩũkitanaa. Kũu wĩthĩaa ketha twĩ na candidate ta vandũ ta Mombasa, tĩ ĩmwe, tĩ Azimio. Na akĩtomeki mistake asya Kalonzo candidate wa governor nũvalũkaa Mombasa. Tavalũkile wa Ruto. Ĩvinda ya by-election, tavalũkile candidate wa Ruto, ĩvinda ya by-election ĩla navĩtie, ona oyu. No general election. Tũnavalũkile. Kwoou eka wa kwasya, tĩaĩtha Wiper. Nĩna ma MP mena. Tĩaĩtha, no, tĩaĩtha. Mwana wa Kiwala. Yes. Governor, tĩaĩtha na candidate. Nĩna ma MP. Kalonzo ngũvosya mai. Enda yu. Kwĩ kũndũ ta Taveta twĩna MP syana. Yes. Endea mheshimiwa. Wiper ĩna MP syana. Nĩyo ĩ majority. Kwoou ti kũmini Akamba ala me Nairobi East maitũkũnĩaa kula. Lakini makũnĩaa candidate ila twĩ nasyo sya Azimio. Thank you. Na saa ingĩ nũtonya ũ candidate ũla tũetete nĩ wa ODM, ti wa Wiper. Na tũikwata ivĩla ila tũkwataa vau. Kwoou ti aĩ ndatonya ũconvince. Na no ũseo ũkethĩa atĩ mũndũ enena na lũka ĩmwe. Nũndũ easya Kalonzo athi kwa Ruto, akaete mbloko ya Ũkamba. Lakini aisyoka ĩngĩ aikeũka aitw'ĩka Kalonzo na convince, eka nĩmine. Eka nĩmine. Aisyoka ĩnene wĩmĩ ũngĩ ayasya. Ayasya nda convince Akamba ala me Nairobi East. You or the same kanywa. Kwoou no ũseo twĩthĩe laini nũmwe. Ketha Kalonzo na mbloko ya Ũkamba. Etĩkĩlei na nĩwe waneena, ti ithyĩ. Lakini eona akaete mbloko ya Ũkamba athi kwa Ruto. Lakini athi kwa Gachagua ndekwona tũkaete mbloko ya Ũkamba. Thank you. Yu nĩona vau no ve na issue. Aya, nĩ mũvea atongoi nũndũ wa mawoni menyu, mũanĩko katĩ wa Ruto na Gachagua, nĩwe ũneenany'a witũ mũnene, na ĩndĩ nĩngwona mwendee na kũete mawoni menyu ta mwĩ ene nthĩ nengĩ, nũndũ tinyu mũkũnaa kula, na atongoi aya nĩnĩsĩ kwĩ amwe masyaĩĩsye makũnĩie Mheshimiwa Ruto kula o vaa ĩlembetanĩ Ũkamba na kũla kũngĩ, nũndũ ĩkũmbĩ ya siasa ĩsyaw'a ona kũndũ kũngĩ ũtee na Ũkamba. Na andũ aingĩ mate Akamba. Kwoou tũlike vo, nenda yu kũsoma maũtũmani menyu. Twambĩe na Facebook, nenda atongoi mwĩthukĩĩsye mabosi maitũ vaa measya ata. Wa mbee vyũ ũla ũtũmie ũtũmani etwa Christopher Muli Kĩthũva, easya atĩ, "Gachagua is paying Uhuru's deeds. Ruto lazima alipishe." Next nĩ Kimani Ichung'wah. Meanwhile, sisi kama Team Wiper, we will be against such move to impeach Gachagua. James Kijana Musyoki, hello Erastus. Gachagua kuoma elika, but amefanya vizuri kuanza mapema. Sisi kama UDA tunatambua Kindiki. Huyo jamaa ni tribalism sana, kila saa ni mlima. Anasahau yeye ni DP wa Kenya nzima. I think yeye bado ni mtoto kwa siasa. Sasa kutolewa kwa WhatsApp group ni kitu ya kusema kwa TV na anacheka sana. Ni James Musyoki, nĩ Likoni Ferry, Mombasa. Alafu Erastus, tupe page yako ile genuine we follow. Thank you. Na ĩndĩ page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Page ĩla twatũmĩaa vau mbeenĩ yetawa oou. Ĩndĩ nĩnamũtavisye nĩyeetiwe mathĩna mwaka ũyambĩĩa, na naseũvya ĩngĩ. Kwoou enda ũfollow Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Wĩthĩa nĩkĩte visa ũkwona vaa ĩtina. Aya. Tũthi kwa maingĩ, masũmba ya Erastus ngethesye Kilonzo mũno. Mũkũlye ũvoo wa walemavu nthĩnĩ wa serikali ĩno ya Mũsumbĩ Ruto avangĩte ata ĩũlũ wa walemavu? Nĩ maingĩ wa masũmba wa detergents. Aha, nũũsaithya ikũsũngĩa. Tama maingĩ easya, ukiona Raila anaingia jua, kuna mtu anatoka. Okay. Kelly Kioko Vicentian, Kalimboni West, twĩ vamwe vandũ vonthe vala Raila walika, lazima mwanĩko wĩthe vo. Asu meona Raila nĩwe wetie mwanĩko ũyũ wĩvo katĩkatĩ wa president na mũnini wake. Mwa Mawaya Senior easya, tavya Kilonzo, Kenya nĩtwashanũkie, ti ĩvinda yĩla twonekaa twĩ ndia, nyie nĩ vaa Murang'a, nĩ vaa Murang'a, na twĩsĩ kĩla kĩendee Rigiji, na twĩsĩ kĩla kĩendee Rigiji, thĩna wake nĩ kũũngama na Akenya meenda maendee na kũya mali ya mwene nthĩ. Na ĩndĩ Rigiji o nake nũwetete akasya kana menewa kũũngama na Akenya na kwĩthukĩsya ground. Justo Nganda easya, Gachagua vau ũkinyĩlĩte nĩvo nzĩa, ndakatate ũtelemwa nĩ mĩnaa ĩsu, tũtaanguka na yeye. Patrick Gĩtukũ, Ruto atũmĩte trick ya use and dump. From the word go, Ruto ndendaa Gachagua. Lilikana ĩvinda ya mwĩkĩĩle wake ũndũ waisye. Ũndũ ũla ũngĩ nĩ kana Ruto eenda twĩvika 2027 wĩthĩe Central vai mwĩw'ano wa kũthi nzĩa ĩmwe. Rigiji akĩtĩte kũvũavũanw'a ũkethĩa ona ndesĩ nata atũmĩiwe emine starting from mũthenya wa mbee mayavĩthw'a aume Uhuru. Oho, ngethesye Mweshi Steve. Ũsu yasya Gachagua atũmĩiwe o mũthenya wa mbee aume Uhuru nĩ kenda eyanangĩe. Kaka Jose Jomwa, agencies, thĩna wa Gachagua nde kyama kyake, na ti mũtongoi wa national, nĩ mũtongoi wa Ekũyũ. Okay, ti mũtongoi, kana nĩ mũtongoi wa Ekũyũ akũnwe nza. Siasya Gachagua akũnwe nza, nĩ mũtongoi wa, easya mũtongoi wa nini, wa Kĩĩmanĩ peke yake. Albanas Mativo, Erastus ngethesye atongoi asu mũno, no nzeng'aa kana ũtongoi wa Kenya kuma Kibaki auma kĩvĩlanĩ kana umaa o ĩtunĩ. Mwa nũndũ no kũmantha ivĩla sya next season, alafu ũimanthana na MCA wa Kalawa, Bwana Kalii, ũmũete vu tũmwone TV-nĩ. Nũndũ tũimwonaa tũyĩsya aendie va. Ia. Ndeonekaa ground kana? Ndeoneka, mwenda ũmwona kũ TV-nĩ. Doris Mutua, twamũtavisye maithi vaasa mwalea. Nyie ngakũlw'a nasya andũ aya Ngai amakũne mũnzyũ, nũndũ makenganĩaa kanisanĩ nthĩnĩ. Daniel Philip, Rigiji is a duke. Murima imeextend hadi Ukambani. Murima. Charles Kilo, Ruto one term president. Na ĩndĩ ndilikana kana ũmũnthĩ mũtongoi wĩtawa Kate Waruguru asya kana that man, that guy is one term president. Ũsu nĩ mũatĩĩi wa Gachagua na ĩ former Laikipia Women Rep etawa Katie Waruguru, asya kana President William Ruto nĩ one term president. Anthony Musyoka, tavya Kilonzo aeke kũtũkũnĩa kelele. Atũmĩĩte mũsemo akasya ĩ, meya ta ng'ombe ĩte metho, kĩla mũndũ ena mũnyuka wa ũya. Okay. Kakonge Makoko easya ngalĩko sya Garissa, mĩtambo yĩ sawa. Asante. Patrick Nzinga, nyie nĩthaa opposition, but Rick G athamĩtye mũno. Ndwĩsa kwĩtha wĩ DP na ũithi ũneenete syĩndũ, ũneenete syĩndũ sya ũvalany'a andũ na lakini nĩ truthful man, nĩ truthful nũndũ nĩtũmanyie agenda ĩla, Kĩkamba kĩĩ kyaku mwai, agenda ĩla yĩthaa na atongoi ma kĩĩmanĩ, na akaandĩka hashtag failed mission. Jonathan Mbuva Erastus, ngethesya atongoi asu, kwa woni wakwa nĩ kana mũaanĩko ũla wĩvo katĩ wa president na deputy wake nĩ ũndũ silikalĩ ĩkũtwaĩthw'a promises mbingĩ, o silikalĩ yĩsĩ ndĩsa kwĩanĩsya. Rick G ethĩie we ndatonyana na ũvũngũ ũsu, esĩ maũndũ ala silikalĩ ĩkwatha andũ na mbesa sya budget nĩ syĩndũ different. Eka MPs na some leaders ma kĩĩmanĩ maneenaa, yo ma governors tyo mwĩw'aa ũndũ makilĩtye? Sabina Chege onake ndavindisye. Ĩkũlyo yakwa kwa panelist asu nĩ kana if impeachment motion may come and go through, may it be targeting by Feb, waiting to see the outcome of Rao in AUC and what will happen, and what will be the MOU between President and Western stroke Nyanza region. Rick G will not be in the matrix. Otherwise, kĩithela, tũkamanya mũsema ukweli nũũ. Mũndũ ũnwĩtwa Samson Musyoka, nĩkwatya mwatinda nesa, twatinda nesa, senior journalist Erastus, wĩna atongoi asu Islib Airbase, twĩ vamwe ĩkũmbĩnĩ nose mũsakũa. Felix Wambua, kumbukai Ruto ekie kũ appoint Gachagua vai agreement meekĩana. Kya kelĩ, Gachagua requalified kũtw'ĩka DP kũanana na ũkabila wake. O qualified, wendaa kwasya qualified. Kya katatũ, no wĩthĩa no politics ii makwetye nĩ kana mwene nthĩ aumye akili maendeeonĩ na ĩkwatya wa Gachagua. O ũsu yasya maybe no scheme ĩkũtũmĩka kũvalany'a, kũvwavwany'a ene nthĩ. Aya, Christopher Mbaluto, Erastus Gachagua eenda kĩvĩla, but ekũna siasa regional na ithi ikũnwa, o na ithi ikwetwe ũkũnwa nĩ Kalonzo sya kũtinda kwoo o kwoo, na kĩu kĩyĩsa ũmũtethya. Samson Musyoka aandĩka akasya, DP Gachagua emanĩwa na Ruto ũvũngũ mwingĩ mũno na kũeka kunda ngũtũme tũmũvũthye na kwenda kũmũvaka hiyo. Ndeto imwe nĩ ĩvaa vinya ũtamũka. Kũmũvaka M whatever. Samuel Njeru, Ruto Gachagua breakup was inevitable, only that it has come earlier than expected. Ruto government came to power through unattainable promises stroke lies to particularly Mount Kenya people. Realizing he cannot maintain the vote, he has resorted in reconstituting Pentagon to 2027, and Mount Kenya is not in equation. To remain relevant come 2027, the DP should go for a coalition with SKM and accept number 3, 'cause he is not a presidential material yet. Kalonzo should take this advantage na apite katikati yao, that is Ruto na Raila. He can easily get Mount Kenya vote if he is strategic. In absence of Raila, 2027 Nyanza and half of Western will go with Ruto. Okay. Onesmus K easya Kilonzo ena ũvũngũ mwingĩ mũno. Dennis Mui easya Ruto na Gachagua menũke, onthe menũke. Boniface Joseph, Nĩna ndatĩka 4 syosoma motũmani ma Facebook nĩ kenda nũke YouTube. Na ngwosa simũ. Namba ya simũ tĩsivu kĩonĩ 0799 870 066. Boniface Joseph, their division is geared by Ruto's greed and overconfidence. He thinks he is dividing Mount Kenya votes, but that's a dream. Voters are fed up. Ruto's advisors are misleading him. Then ũtũmani waku ndiũsoma kelĩ. Bernard Mutinda, Erastus gotea au viongozi sana wa Kamba, saa hii tuko na opportunity, let's join our hands na tuache mgawanyiko. Boniface Joseph, nasoma ũtũmani waku. Benjamin Muithi, Erastus watinda ata mwa, natinda nesa. Somaliland, mitambo yĩ sawa, makethya mũno ngalĩko sya Somaliland. Kĩla ngwenda kũweta nĩ kana Ruto na Raila Odinga Kenya vayingwa mũndũ wĩ vata namo, ona vaa kĩĩmanĩ makũnĩie Ruto kula nĩ kwĩtha vaĩ mũndũ ũngĩ mekwamini. Ndavĩsye atongoi onthe ala mathengeanĩe na Kalonzo wa Musyoka mamũtavye kana metho ma Kenyans masyaĩĩsye Kalonzo Musyoka nĩ atate kumaala aneenany'e na Akenya na aitũmĩa ĩvuso ĩno Ruto ũendee na kũmina Kenya na kũthoosya JKIA na mĩkomo kĩla saa. Ithyĩ kũno Akenya ala nĩ namo measya Kalonzo nĩamũke atembee ground. Ũsu mũndũ wĩ ngalĩko sya Somalia, easya Akenya ala meku meenda Kalonzo alike ground, eh? Little Bob, Kalonzo for president na tembea deputy kĩla nĩ, kĩĩ nĩtwosa o kwakya tene. Samuel Muyu, Muyu, muna. Okay. Mnatuambia mambo ya siasa ya 2027 na hakuna kitu inaendelea, ni mtu twa, ai, we, Kĩkamba kyo kyaema. Kariz Mulalia, easya Erastus, ticket ĩla ĩtonya ũtethya Mũkamba nĩ Kalonzo Gachagua. Mount Kenya yasya heri mtu mwingine kuliko Ruto. Nĩ Jackson Niova, Murang'a Gatanga. Asanti. Justus Mwendo Mutinda, mwana ũsu ũkwasya Kalonzo akandeputize Ruto ajielewi na nĩ mũtongoi wĩ kĩima. Haya. Ben Kitangata, Erastus, Kalonzo nowe twĩsĩ 2027, nĩ ovaa Mũlolongo, Kasina, na wĩtwete Albanas, Mativa vau ĩkũmbĩnĩ. Mativa nĩ amanthĩtwe mũno. Peter kana Paulo Kisiangazi, easya atĩĩ, Paul Kisiangazi easya, Kalonzo should go all the way to ballot box. Moses advice of Kalonzo becoming Ruto's running mate is null and void. We are tired of supporting other communities. Aya, ndatĩka 1 nĩmine motũmani. Erastus Mbuno Junior, asante sana mheshimiwa, kumbe wĩ kũmbĩnĩ kabisa. Ũyũ nĩ MCA wa Endau Malalani, wĩ kauntinĩ ya Kitui, Erastus Mbuno. Asya Bwana Erastus, kwanza, Kenya Akamba onthe kwa ndaĩa, na ĩtina wa ngethi, nĩmũkethya Akamba onthe, nĩmwakethya mheshimiwa. Yu mwatavya Bwana Kilonzo asyoke nthĩ ya Kenya, nũndũ ũndũ ũũ ũkũneena eonany'a ona ndesĩ vala Kenya ĩĩ. Maũndũ ma Ruto yu Akenya aingĩ ala mena kĩlĩko kĩlũmu na wendi mũnene wa nthĩ yoo nĩmakolile story sya Zakayo. Maeteele tu 2027 nĩmamwonie vala Sugoi ĩkalaa. Ũtongoi wa ũvũngũ ti ĩngĩ vaa Kenya. Ninyie Doctor Erastus Mbuno, MCA, Endau Malalani Ward, Wiper Strong in Kitui County. Haya, asante sana mheshimiwa. Na ĩndĩ o tondũ tũtiie, tiw'o, no ũndũ tũtiie ĩũlũ wa ĩkũmbĩ. Joel Mwatũ nĩ Kiambu Ruiru Prison, Kalonzo toshe 2027, Bernard Mutinda, na ĩndĩ ũũ nĩ ũtũmani, nĩona saa 5 syavika, nenda ũsoma motũmani ma FB mpaka saa 5nĩ vau. Bernard Mutinda yasya, Ruto has lost trust for the ground, so ndena space ona vanini. Raphael Tito Kanyamu yasya, following from Kisauni Mombasa, Man Steve tosha, kethanya Mombasa. Martin Kimeu easya atĩĩ, Kalonzo should go alone. Mwana ũsu ũkwasya Kalonzo akwatane na Ruto anaota mchana. 2027, ukitaja jina Ruto, utakuwa unakimbizwa mbaya sana. Who is Ruto now? Na ĩndĩ kau ka ka Kilonzo kwasya kana President Ruto, nĩwe Kalonzo nĩlokwata na President Ruto. Aingĩ nĩona maleanĩte nako vyũ. Na ĩndĩ eka nĩsisye ũtũmani wa mũthya nĩ wake Miriam Makeba kwĩsĩla Facebook, nĩ kenda nĩthi YouTube kwa mĩtũkĩ, nĩ kenda nose simũ, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwasonga na mbee. Ĩkũmbĩnĩ kama kawaida, ngethesya Honorable Mwanthi, nyie ndiweta ũkweli nĩ kana Riggy G na mũnene wake makosanĩte nĩ blessing nĩ disguise kwa Akamba community va Songwe. Blessing in disguise. Disguise, eh? Kwa Akamba community. Amaanisha ata? Mũnene. Emaanisha kũkosana kwa Riggy G na Ruto. Oh, okay. Blessing in disguise. Oh, makosanĩte. Yasya, makosanĩte. Ah, yes, yes. Nĩnakuelewa. Kũyasya makosanĩte kwa Ũkamba nĩ sawa sawa, eh? Mũngethesye mũno nĩ rafiki. Miriam Makeba, eh? Ũsu ndaa ĩkũmbĩnĩ, by the way. Natiie andĩka ekalaa Kenya, Israel. Nĩwathamie. Aya. Mũnyanyae wa Kilonzo. By the way, Sarah ndielewa mwona, lakini atũaa vaa YouTube. Nĩnĩsĩ vaa YouTube ndaa. Na ti ũyũ. Ya, kwanza athekete mũno na yasya, "Kila mti unatereza kwa DP, he is trying too much." Nĩsĩ nĩ Sarah Kilonzo, ethaa wa Wiper, na nĩ sister wa Moses Kilonzo wa UDA. Ng'ombe ĩsu ndimanya ĩkala ata. David Mutinda, Erastus, kĩu nĩ kĩthelu no mũvĩsĩ soja Buffalo, Buffalo, man steeple. Andĩkĩtwe man steeple. Benjamin Mwithi, Erastus, ngethesya atongoi asu, ĩndĩ ngwasya kana nĩtwatavisye nĩ Uhuru kana Ruto akathoosya nzĩ ya Kenya, twĩyũmĩĩsye itu. Mũsili Gideon Mũinde, vai kĩndũ uko UDA bwana. Charles Ndeti, Kilonzo, ũkĩla ũkakome. Vaa vethĩaa mazinga maingĩ. Mũsyoki Maithya easya atĩĩ, Erastus, salimia Kilonzo, umwambie amesalimiwa na Engineer Bosco na Mativa kuma Kitengela, Kilonzo kwamĩa pau hapo. Mwendwa. Mativa ũsu nĩ mwana-a-inyia wa Mativa ũla ũkũkũlw'a. Aya. Ũyũ nĩ amũvikĩsye ũtũmani ĩndĩ. Mũya amanthe nũndũ nũkũmanthwa kũu. Mativa ũsu endeka mũno kũu. We mwene nthĩ, tavya Mativa nũkwendeka kũu. Mwendwa Junior, Moses, I like your knowledge, bro. Stephen Ngila, newie kũu Kamba mamwĩtaa Kasakwa. Nĩ mũkavila enũke. Charles Ndeti, Maithya, wacha uongo, ũkenga Kilonzo nĩkĩ? Daniel Mbaluka, Erastus, ekana na Icung'wa, easya kũyĩ na motion ya impeachment, na nĩtwĩsĩ ĩvo, ona Adani ĩnathoisw'e JKIA, o tũyĩwa vai kĩndũ ta kĩu. Aya, Jackson Mwangangi, tuko pamoja. Robert Kimilu, Riggy G eyanangĩie ndaĩa ya Mũsumbĩ Ruto na andũ ma Kenya na kula syake yĩla weekonanisye na Limuru 3 na Uhuru na siasa sya kĩmbaĩ, na akethĩwa na kĩvalũa kyũmũ 2027 nĩ o vaa Katheka Kauĩ Ward. Ngalĩko sya Kitui. Kioko, Kioko, Vice President ashikane na Kalonzo kwa sababu Kalonzo anangojea kuapishwa tu 2027 wapeleke Ruto nyumbani. Musyoki Maithya, Kilonzo umesema ukweli, DP ni mkabila sana. Sinzomie maũtũmani moo, nenda ala ndanasoma ta Sami Mutua ya Erastus, mwatinda ata vau ĩkũmbĩnĩ twĩ sawasawa, kethya atongoi asu mũno na wĩtavya Machoine ekane na storytelling na aongee kama mwanasiasa. Tony Tats, Doctor Muinda and Kilonzo are wrong because Gachagua simply speaks the language of the people. Baba home and one shilling, one vote, one man mantra. Alex Chairman Soko, Alex Soko nĩ vaa Mwingĩ, nĩtwĩthukĩĩsye. Makethya mũno Mwingĩ. Alex Chairman, no wosu ĩngĩ akasya, Mũtalũ. Ndinakwatya wasya ata we. Kwoka ĩngĩ. Joseph Mutuku, tuletee maanzo ĩkũmbĩnĩ. Raila ashaanguka AUC, kwa hivyo Raila ashatengeneza deal, but now the Field is now ready for honorable. Ndũnasya honorable ũũ. Live from Wajir, Ayonze Ferry, ngalĩko sya Wajir. Asanti Eric Manzi. Kilonzo, you have no point at all. Si woni wake. Jackson Mutunga nĩwe wakaingĩ asya Erastus, tũetee Sonko kũmbĩnĩ tũmanye we ta mũndũ aũngamĩte va. Haya, tũmũmantha. Dennis Mulili, Kilonzo nĩ paa ũkũnĩtwe. Kangũsomee tu nengĩ na nengĩ we nĩwosaa o syonthe. Nĩ laana na disaster kwa community. Sijui ni Mkamba wa wapi huyu hata. Nĩweew'a. Betika, ana Belka Specialist Kenya, ayasya, whoever might be underrating Gachagua is for a shock because he is not a politician but an administrator. Mũsikalĩ, silikalĩ ndĩvalũkaa, but mwanasiasa no avalũke. Yo nĩ kosa yaũ specific wĩkĩte? Okay, Kioko Kioko, nũvũngũ. Kalonzo ndetĩkĩla Kenya, ndelika, ndaketĩkĩla Kenya Kwanza nĩ nthelu. We, Alfred Mua Masai, easya mũanĩko wa Ruto na Gachagua ti faida kwa Kalonzo, nũndũ Mwĩkũyũ ndatolokete vyũ, nũndũ akĩmanie Ichung'wa na Nyoro na angĩ me na Ruto. Ndatĩka itatũ syosoma motũmani nĩ kenda nũke nose simũ. Jori Mukate nĩ mũinde Kate from Kanzau. Shida ya Riggy G ni kigeugeu. Sasa utaona akisema Ruto ni mzuri akipewa haki yake. Akethie mũno ngalĩko ya Kanzau, vau Kamulu, vau Nzangathi, Ũtheo makethie Mbitinĩ, Makolongo, Kĩvũũnĩ, ngalĩko isu syonthe ti sawa sawa. Mainganĩsya naku Kĩsasĩ, Katuala ũimakethya. Mwangangi Titus Kilonzo ekaa kũka ũtũkoloka akili. Tafadhali Kilonzo, nĩthĩĩtwe twĩ ground na nĩtwĩsĩ ũndũ vasembetwe. Kalonzo nĩwe 2027, Ruto home. Aya, Stella Mbithe, ndatĩka ilĩ, nũkĩte osa simũ yu, kũu mwĩyũmbany'e. Lois na Jose, mũmbũmbanĩsye mĩtambo ngalĩko ĩsu ĩngĩ. Ti sawa sawa. Aya, Stella Mbithe, Riggy G ako na ukabila sana, tribalism. Kalonzo akuwe careful na yeye sana. Okay. Nake Daniel Mbaluka, Njuri Njeke asu tyo mo manavĩtũkĩthisye JB Muturi, na yu measya mũndũ nĩ Kindiki. Mũinde kwoou manya Njuri Njeke oyu nĩtw'ĩkie broker. Raphael Kioko, maximum 2 weeks. Sya kyaũ? Okay. Elijah Willy, Kilonzo, story za jaba, niko Mwili, niko Kiambu Road, Wakikuyu pande hii wanasema Kalonzo adunge mishale tu, baadaye auze sera zake vizuri, vijana watampa kura bila ukabila. Brother Meshack Mwanzia, Kilonzo, hata wewe sikuoni poa, tamaa punguza. Kalonzo ana tamaa, ana tamaa, ndizwaisye ana tamaa, maana tamaa. Waandĩkĩte ana tamaa. Alex Masila, ĩsu yĩtawa advantage kwa Kĩkamba. Kalonzo asimame na Ruto 2027 ili apate kusaidiwa na Ruto 2032. Tumechoka kukaa opposition. Ũsu wakwata mbau ndeto ila Kilonzo ũneenie. Na ĩndĩ ndatĩka syakwa nĩsyathela syosoma SMS, ĩndĩ o kwa mĩtũkĩ, nũndũ mwĩ asanti kwa maũtũmani menyu. Nĩngũsyoka ĩngĩ tũtaminĩte nakwata mwanya, ĩndĩ maũtũmani atano ma mũthya ma mĩtũkĩ mĩtũkĩ ala ndanasoma ta Football Alina, easya Kilonzo ena ũvũngũ mwingĩ mũno. Morris Muli asya, I greet you all. Who is to deputize who? Can Kalonzo deputize Gachagua or Jimmy Wanjigi? So does the vice versa. Lawrence, hello, Kilonzo e sawa vyũ. Ashauri, ashanure Akamba. Ehe, nake nsomi ũtũmani ũsu. Kevin Kyalo, Kalonzo asimame na Ruto 2027. Sinasoma. Ala ndanasoma nĩ wa mũndũ ta Jairus Kioko, Morara Kebaso for President 2027, na ĩndĩ pole kwa Morara Kebaso nĩwakwata mbanga ya lelũ masaanĩ ma wĩoo. Ĩndĩ e sawasawa, eh? Ngalĩko nĩkwatie Itharaka Nithi. Nthĩnĩ wa ila ndamũka syake ũkũkũna umĩte ngalĩko sya Embu, Tharaka Nithi yakwata mbanga ya lelũ, ngalĩ yake yoomĩa mũno, ĩndĩ we e sawasawa. Morris Muli, nzome ũtũmani waku, mbetele nzome ũtũmani wa Ndiki Nzinzu, yasya, nikiwa hapa Mlolongo, sisi kama Gen Z tumesimama na Man Steve mpaka mwisho, Ruto must go home. Aya, hii ni simu. Teke, teke. Simu nĩ kenda. Okay, okay. Nĩenda kwosa simũ yu. Director Lois, twĩ ready ngalĩkonĩ ĩsu. Twose simũ, netele simũ ĩ. Neke nĩsome motũmani vaa nendee na kũmola, ta mũndũ ũkwĩtwa Joshua Mutua yasya, we are all tribal, DP is right to fight for Mrima. Matukũ aya vethĩtwa Mrima. Kilonzo. Waandĩka naĩ we. Ai, Lois, sikusikii. Sasa nakusikia vizuri. Twĩna simũ? Aya. Ndinesa iwa simũ ngalĩko. Jose wasya. Hello, Mũtongoi. Ĩmenda. Aya. Twose ĩngĩ. Twose simũ ĩngĩ. Wakũna simũ neena, eh? Wakũna simũ neena tafadhali, eh? Hello? Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Ngethesya atumĩa asu mũno, nĩ Mawĩoo wa Tito kuma kũngĩ nĩ mĩtavonĩ. Karibu mũno Mawĩoo. Ndiendaa ũselewa nĩ kũmbĩ. Thank you. Yu ĩ. Gachagua nyie nĩnonaa thĩna wake waumĩlile ĩvinda ya Raila. Nũndũ nĩwaasya nĩwambĩte mĩteko State House kĩla vandũ. Na yu esaanĩw'a mĩteko yake ĩnaekaikekiwata mpaka esa ĩyĩthĩĩla State House Raila. Gachagua eyĩavĩte kana ndakesa ũvika vu mĩteko ĩwambie. Kĩla kĩngĩ ngwasya, Gachagua vaya kĩĩmanĩ. Ndione na vinya nũndũ wa tata ũlilya aũme ala mevw'a Nyolo na Kindiki. Aũme asu meona vinya. Na walilya vaya mbeenĩ ĩvinda ya siasa, kwanza, Kindiki ĩwe wapendekezawa na andũ ma kĩĩmanĩ atw'ĩke vice president. Lakini Ruto ooka aleasya ota Gachagua. Kĩu no kĩtonya enda kĩmũvũĩte. Nyie kyakwa kya kwĩa Kalonzo yu ndimina. Ĩĩ. Gachagua vaya imbisiwa ndakatate osana nake. Nũndũ Gachagua nũtonya ũkomwanangĩa siasa. Nĩnonaa Gachagua i siasa ũkesa ĩthĩa nũkwĩwa, nũkũia kalũngwa kũmwe akewa vaa nũenda ũvĩtya. Kwoou nĩmwĩa ekate, lakini ndakosane na Gachagua. Gachagua nĩananga siasa sya Kalonzo mũno. Na ĩndĩ Kalonzo ndimwĩa ekate vyũ, alea kwĩkasa. Ĩĩ. Akatw'ĩka ndeĩkasa no kwasya ta Kilonzo. Aende alike o vaa silikalĩnĩ kana teteele 2032. Ĩĩ. Yĩntha yĩ laisi nũndũ twĩntha Ruto aitũkwata kw'oko. Ĩĩ mwe. Asante Mawĩoo wa Tito. Well, aya, simũ ya kelĩ nĩyo. Kalonzo, ũĩ, wewe akauma na Dennis Mũlĩlĩ. Ĩsĩ sawa vita lakini ndisoma. Mũvĩsĩ mpaka ndani 2027, Kioko Kioko. Netele simũ ya kelĩ. Hello, Mũtongoi. Ĩĩ, Mũtongoi. Nĩneena nao. Nĩneena na Julius Matheka. Julius Matheka, wĩ ngalĩko ĩva? Nĩ Matuu. Matuu va Masakũ. Matuu va Masakũ. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, Mũtongoi, ngethesya atongoi asu onthe. Makethekete vyũ ano. Alafu Mũtongoi ũkĩtwa Kilonzo ĩ. Nĩ no Mũkamba witũ, lakini mwĩe ethe atũnengae o ndaĩa. Nũndũ ithyĩ tũmũkũnĩaa kula. Kĩla kĩngĩ, mũaanĩko ũla wĩ vo silikalĩnĩ ya Ruto na Gachagua ĩ. Mũndũ witũ Kalonzo aĩle ũtake that advantage. Na itembea Kenya yonthe. Ĩĩ. Na ithi atavya Kenya onthe nũndũ kĩwanza ũla ũtanona kĩwanza kya Kenya kĩitewa ndani. Ũla ũteona nũ sitima wenda kambuni sitha nĩ ya ndani. Ĩĩ. Mbesa syĩna ũprintiwa nĩ Adani. Yu kĩmaanisha ona Kenya, yu ya Kenya nĩ yũvĩndũa, vandũ va twĩtwe Kenya twambĩĩtwe Adani. Ici nĩsyo Kalonzo aĩle ũsemba nasyo. Ĩĩ. Naka campaign. Na iteka advantage ya syĩndũ ingĩ nthũku syĩkĩkĩte Kenya. Okay. Ĩĩ, na yu atake that advantage, Akenya nĩmeona ena mũsimamo. Ĩĩ. So, e vala nĩkweta nĩwĩthukĩĩsye. Ĩĩ. Na atembee Kenya, na ayosana na andũ ala me kĩtumi. Ae. Na o mĩtũkĩ itwete Sonko vu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Onake twenda ũmwĩw'a e mũsimamo, e ngalĩko ĩva. Asante. Ona Ngilu tweteew'a, atongoi aa onthe nĩtwenda ũmaete vu tũmew'e tũyĩla ũmew'a. Nĩngũmamantha. Okay, thank you a lot. Aya, thank you a lot. Aya, ya katatũ nĩyo. Nendee nosya maũtũmani amwe vaa Facebook we. Vaa mumĩte ngala. Thank you a lot, eh? Hello, Mũtongoi. Nĩthaa director fani wĩtawa Lois. Wetu no ndavasya vaa kũtũ. Ndiũw'a mũndũ. Hello, Mũtongoi. Nĩwamwenza? Okay. Hello, Mũtongoi. Ũsu ndathi. Top up, top up. Hello, Mũtongoi. Aya, aendee na kũhold, eh? Akoka ila ingĩ. Wakũna simũ. Aya, nĩwasemba ĩngĩ. Ĩndĩ mwambĩĩsye ata? Mwakwatya ata? Na ndatĩka nini mũno syosa simũ. Itavĩte itano. Iya. Yĩkotilĩka yake kana? Wakũna simũ neena. Makũne ĩno ya 0799 870 066. Kwa andũ ma radio, namba nĩ ĩsu 0799 870 066. Hello, Mũtongoi. Hello, Bwana Kĩthũku, atinda ata mwa? Nesa mũno, Jackson. Nakwa natinda nesa, nĩ Jackson nĩ Kiambu. Mbongelele wasya ĩndĩ ũmũnthĩ ndiũkwĩw'a nesa. Nĩ Jackson, nĩ ngalĩko sya Kiambu. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, asanda. Ngethesya atongoi asu me vau. Atongoi aa nĩngũmakethya. Ĩ, ndyatana nĩ kwĩthĩa sua simũ nĩyalika nĩnakĩlilwe Sunday. Karibu. Na nambĩĩa na Bwana Kilonzo. Ĩĩ. Nĩngwenda nĩ mũkanzo, ndiendete na ndiamba kũmũuma mbee wa TV, Aiye, ti ũseo. Wa Kamba. Ĩkũmbĩ yambĩĩisye nĩ kana tũtethany'e ta mbaĩ ya Kamba na tũitethany'a kũla twĩ mawonzu kana tũkĩlana. Lakini kĩla ĩvinda yonthe mwana nini mũtumĩa ũsu Kilonzo, na ũngĩ wa kwa Mũtonga. Methĩa nĩ mawoni moo. Nĩtũkwenda ma style up. Nũndũ kĩla ĩvinda yonthe maneenaa mayũkitĩa downfall ya Kalonzo. Na atũtethye Kalonzo amũkũnĩa simũ mananeeneaa kyaũ. Na is it, ndena atũtethye kĩtumi kya ũkũnĩwa simũ nĩ kana tũmanye Kalonzo anendaa advice kuma kũla wĩ kana nĩ kyaũ. Nũkũtũtavya. Otherwise, ngwĩa Kilonzo ĩngĩ nĩwaĩlĩte ũmanya UDA nĩtonya ĩthĩĩte kethĩa vo 2027. Na Mũthama nũnamatavisye nesa vyũ amea. Nĩsikala ngũsyokeleela ndeto ĩsu, na Mũthama nũmatavĩtye ndeto syĩ na vinya ta mũtumĩa na ti ta meũkwatya. Nĩwameie ve yeye ĩtonya ũkũka. Ii syo ikaandĩa mbisũnĩ. Nĩwonie sua Malala eyĩ na Gachagua sika, na nĩwe General Secretary wa UDA, na wew'a mwaki ũla ũkũveva, nĩ kũmanya, nĩ kũtavya nesa vyũ kana UDA hakuna. Kilonzo, vala wĩlũmĩtye, alũmĩtye mana wana kĩthũku, nũndũ wasisya Ruto, Ruto ethĩa nũtonya kũthoosya Jomo Kenyatta International Airport, na ĩvithanĩtye mpaka Ketraco. NHIF ndio hiyo. Ĩkaita mwaũ Kilonzo aĩlĩte kũtavya Mũkamba kana Ruto alika 2027, ve kĩndũ kĩkoneka kĩngĩ ethĩa mbee nũthoetye. Jackson, wĩmina yu? Adani nĩthoete. Ĩĩ, wĩmina. Kĩla ndonya ũtethya Mũkamba nĩ kwasya kana kĩla mũndũ evĩtaa na ĩthoka ĩla yake ona ethĩa nĩ ĩsingilu. Tũmbĩlanĩlei Kalonzo na twĩmũkwata kw'oko. Vai visa ũngĩ wa Kenya oyu tũtonya ũkwata president ũtonya kũokoa Kenya iĩmanĩ ila yĩkĩtw'e. Okay. Kwoou vatonyeka Kilonzo. Nĩweew'a, nĩweew'a, nĩweew'a. Na kwa Mũtonga Master Love, na mai support Kalonzo, lakini ti kũkitĩa downfall ya Kalonzo, please. Asante. Aya. Nĩ mũvea Jackson, eh? Na ĩndĩ na Mũkilonzo ndatamba ũsũngĩa nĩ kana ĩkũmbĩ yĩthaa atongoi onthe methaa me athokye, kĩla mũndũ mawoni make. No nginya twĩthĩe na atongoi ma ngalĩko ya silikalĩ, asu aweta nĩmethaa silikalĩnĩ, atongoi ma ngalĩko ĩngĩ ya Mheshimiwa Kalonzo, na ĩndĩ twĩthĩwa na mũtaalamu vaa ũla ethaa katĩkatĩ. Ĩsu nĩyo line up ya ĩkũmbĩ yĩthaa yĩlyu. Kũu Kilonzo na ala angĩ, ĩĩ, nenge simũ ĩngĩ, methĩaa maĩlĩte kumya mawoni moo. Ĩĩ, nĩneena nao. Nĩ Kennedy Mũtĩsya Kayole. Kennedy, kuma ngalĩko ĩva? Ĩĩ. Eh? Wa Kayole. Kayole? Ĩĩ. Karibu vaa ĩkũmbĩnĩ, ete woni kana ĩkũlyo? Nenda kwasya twetee Manzo na Kilonzo vu onthe mekale vakuvĩ. Manzo nao? Manzo na Kilonzo. Ĩĩ. Manzo no ngũmũmantha, okay, wa kyumwa. Ĩĩ, na Kilonzo ndwĩthĩa vu vakuvĩ. Okay. Na mũmbi ũsu ũngĩ wĩ vu katĩ mũinakĩte kũw'a nĩ ta wa UDA mũno. Ĩĩ. Okay. Aya. Asante. Aĩle kũũngama katĩ Kilonzo, mũngĩ Mũinde nũngame katĩ, mwĩe nũngame katĩ. Aya, Mũinde, Mũinde, nĩwew'a ũtũmani waku? Ĩĩ. Aya. Okay, nĩnengwe simũ ya mwisho, Lois, eh? Ya mũthya, ya mũthya kabisa, eh? Thank you too much. Hello, Mũtongoi. Hello. Vau ndikwĩw'a mũndũ, vau ndiĩw'a mũndũ. Nenge simũ ĩngĩ. Andũ nĩsĩ siũkĩte vo kwa wingĩ. Nenge ĩngĩ ũsu ũtĩ ũko ndina mũkwatya. Okay, ya mũthya tiwe? Last one. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi. Ĩĩ, tũminie, nĩneena nao. Mwatinda ata? Nesa tyo iwe? Nesa mũno. Ĩĩ, mwa. Nĩtawa Mũsaũ kuma Kibwezi, Kibwezi East. Ai, kuma va Mũsaũ? Kuma Kibwezi East. Kibwezi East? Ĩĩ, nenda kũlya mũtumĩa ũsu ũkwĩka Kilonzo ĩ. Ĩĩ, nũkũkwĩw'a. Ya UDA yo, yu kwasya silikalĩ ĩtethetye Mũkamba na kyaũ? Hello? Ĩĩ, silikalĩ ĩtethetye Mũkamba na kyaũ nũkũsũngĩa. Kana tũkewasya Kalonzo, Kalonzo alikane na Ruto ĩ. Ĩĩ. Ruto ĩkĩte ata Mũkamba? Ĩĩ. Asante, Mũsaũ. Ĩĩ. Ĩĩ, short to the point, eh? Guys, tũũngamĩle tiw'o? Asante. Gachagua anajipenda sana. Kenya si ya mlima pekee. Swetwa brother Meshack. Miguna Miguna, Rigathi will be impeached, but sorry to him. Masengeli, mlisema is the only gentleman. The rest we are men. How can a judge forgive a convicted person just because he has apologized? Wishing Rigiji the best. Miguna Miguna na adiye wingala kwa yapa ya China tua. Kĩthũku masavu nĩ mathelu, Gachagua au mayosana na Uhuru na kĩĩma kĩyaanĩka, Kalonzo ayosana namo na masavu maithelela pu. Okay. Nyanza, Doctor Muinde, hakuna kura ya Ruto, mark my words. Jaluo, Raila aĩ leveni matindaa maĩtye nũsindie, no Raila atevo. O Raila e leveni matindaa mayasya nũsindie, no Raila atevo. Haya, maũtũmani nĩ maingĩ twĩmina, mbĩtĩkĩlĩe tũvike vu nũndũ wa masaa, nenda ũnenga atongoi mwanya wa ndatĩka itatũ itatũ, isu nĩ ndatĩka 9, nongelany'a syonthe, nĩ kenda nĩsyoke ĩngĩ nĩminũkĩlĩĩlye kĩlungu kya ũmũnthĩ. Nenda atũka kũna masaa 2, na ĩnĩona masaa maitũ me elĩ, by the way, ta mathela. We, nĩmathela mwa. Kũu kwa mĩtũkĩ, ndatĩka itatũ itatũ kwa ndaĩa. Na ĩndĩ, asu mwene nthĩ, mũndũ Kalonzo, tyo weew'a nĩũnenge ndatĩka itatũ strictly, itatũ. Ndũkavĩtũke. Nĩnambĩĩe ũtala. Twambĩambĩe na mũndũ ũngũlilye kuhusu persons with disabilities kana alemavu nthĩnĩ wa silikalĩ wa Ruto. Kĩndũ kya mbee, stipends, kana mbesa ila alemavu manengawe nĩ silikalĩ, Mheshimiwa Ruto nĩwathanie amina ũlika kĩvĩlanĩ, ona nĩmo makanengawe mbesa syoo before athũkũmi ma silikalĩ mateanenge. Kĩu nĩkĩkĩkĩte oyu. Number two, nyie mwene personally, nũndũ angũlya nyie nĩĩkĩte ata silikalĩnĩ wa Ruto, nyie mwene personally, Ninyie nambĩĩie initiative ya kwenda alemavu maekae kũthi physically maovisinĩ kũi kwĩ-register ku na yĩkĩwe kwa eCitizen, mambĩĩe kwĩ-register popote vala maĩ. Kwoou ũmũnthĩ ũũ mũlemavu nũtonya kwĩ-register wĩ na smartphone, no wĩ-register ona ũilyĩ nyũmba kwaku, wĩ need o kũ-scan document ila sikwendeka. Na Hustler Fund nĩkwĩtha ĩ-launch mbesa sya alemavu ambazo nĩ grants. Mũlemavu anengwa, ũyĩthĩa nde ũ-need kwĩva. Maũndũ nĩ maingĩ, lakini nũndũ nĩna ndatĩka 3 na nĩna syĩndũ mbingĩ ngwenda ũneenea. Wĩna ndatĩka 2 yu. Nĩthi mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Number two, ũseo wa ĩkũmbĩ, kĩla mũndũ ethaa na freedom. Ve ũmwe ũkwĩw'a ĩ, nasya Kalonzo akwatane na Mheshimiwa Ruto, nĩ kenda at least Akamba tũikekale kĩvĩlanĩ. Yu ve ũngĩ ũkwĩw'a. Tũikekale kĩvĩlanĩ kana tũikekale ũpinzani? Tũikekale nza wa silikalĩ, sorry. Ve ũngĩ ũkwĩw'a ndikwendea Kalonzo ũseo. Yu, na ngasyoka ĩngĩ ngasya, Kalonzo makwatane na Riggy G, mavalũka nĩ sawa, Ruto alika nĩ sawa, tũkamanyĩa mbee. Yu ve ũngĩ wĩw'a mũyo, akakũnangany'a moko. Kwoou, ithyonthe tũyĩsa ĩanany'a mawoni. Lakini yu, kĩndũ kĩla ngwenda ũtavya Akamba nĩ kĩĩ? Mũndũ ũla MCA wa Ekalakala asisye ĩ, history-inĩ ya Kenya, vai mũndũ waasumbĩka ate na andũ ma Central. Yes. Eka ngũtavye kĩndũ, Erastus. Vai mũthenya ũmwe Central yaasumbĩka ĩte na Rift Valley. Lakini ve mũthenya ũmwe historianĩ ya Kenya, Rift Valley yakwatanie na backyards sya Raila. Nginya Kĩvũi twasye nye ndiĩsĩ ũla ũsindie. Kibaki akĩta apishwa yĩithũa vaya. Wethĩa kĩla mũndũ. Wethĩa yu kula sya Tharaka Nithi, stima wathi na woka, sya Tharaka Nithi ĩsyo syamũvĩtĩthya. Yu ĩsu nĩ historia, lakini yu ĩsu One minute. Nĩwĩkĩĩte mĩwanĩ ya mbwaũ ndakamyone, nũndũ ndikũ drive ĩla agenda wokwenda. Yu kĩndũ kĩla ndonya ũtavya Akamba, after neethukĩĩsya woni woo. Mũkamba vala ũĩ, ketha kĩũw'o, na andũ nĩkwĩw'a ndineenea Mũtongoi TV, makasya nĩneenaa naĩ kuhusu Akamba. Nathi TV-nĩ ila ingĩ ndeũneena na Akamba, ũkambĩw'a nditetea Kalonzo, wasya mwana ũũ nĩ wa Kalonzo pyũ. Lakini yu nooka vaa nĩ lasima nambe ũtavya Akamba ũkweli, nũndũ nithyĩ tũkwenda kĩvĩla, na no nginya ngakwolootela weaknesses sitũ syĩ vaa, na nĩ va twaĩle kwaka. Kwoou, thank you. Nenge, mbongele sekondi 1 nũndũ nĩ na issue ya PWDs. Nĩwaelesya ĩsu. Yes. Nĩenda ya Akamba, kĩndũ kĩla important vyũ twamina, enda mũndũ ũla ũkũkwĩa, vaa nĩvo wĩ na weeku, seũvya vaa nĩ kenda ũngame. Ndũkende mũndũ ũla wene weeku waku, na ikĩta ũkũkenga, ndwĩ na weeku, wĩ sawa ũilyĩ ũu, na yu songa na mbee. Aya. Thank you, thank you, Kalonzo. Atũmĩa ndatĩka 4, wĩ sawa ũthi mũno. Mheshimiwa, atũmĩa syaku 4 nũndũ Kalonzo atũmĩa 4 onake. Ĩĩ, nĩ asante. Mbee nasye kwa Bwana Kilonzo, nũndũ kwa oyuyu, nũkwasya nĩwe e silikalĩnĩ na nĩwe chairman wa alemavu. Nĩwĩkĩte nesa kĩu waweta ketha nĩwe ũna introduce kya eCitizen. Lakini ekase, ekĩe vitii, na nyie ndiũthokya Ekalakala. Nũndũ nĩna ikundi mbingĩ sya alemavu tũmba tũkwatanĩte ma Ekalakala. Ikundi sya alemavu Kalakala twĩ namo registered over 380. Kwoou ũkesa ũkwata mwanya no kũka nĩ kenda ũkama enlighten. Na ketha ve syĩndũ syĩ vandũ sya empowerment, timamanthĩa nĩ kenda onamo timokĩlye. Oyu syumwa ilĩ nthelu, kĩmwe nĩtĩnakĩnengie kwĩsĩla mũvango wa Gavana Wavinya, tĩnamanengie washing machine. Na nĩendee na mamanthĩa vandũ vala meĩtha maithũkũmĩa kenda wĩthĩe ona mo nĩmakwata o kĩndũ. Ve ĩvinda yĩngĩ namanengete tũswii katika former regime. Kwoou ĩtha wĩ lainĩnĩ ĩsu, ĩsa ũtembea ngalĩko ĩsu nĩ kenda wĩthĩe ĩtamatetheesya. Okay. Kĩla kĩngĩ, nasye, nĩsyo nethukĩĩsya akũni maku, andũ ma Ũkamba vu ala maneena 99%, 99% nĩmasapoti cause ya Kalonzo wa Musyoka. Na yu ĩla wasya atongoi ma Ũkamba ĩtĩkengaa andũ, ithyĩ tĩkomaa nthĩ ta Rick G, tĩkethukĩĩsya ground ũndũ nĩkwasya. Kwoou tĩmbaa tĩĩa Kalonzo esĩle vandũ vala andũ mateũneenela. Andũ measya ũu, na wathiwa kĩla vandũ ũthiũka wĩthĩa matasya ũu. Ũmũnthĩ party leader Kalonzo e Kajiado, Kajiado. Ĩyo anaĩ Kisii, wakyumwa anaĩ Kirinyaga, kyumwa kyu kĩngĩ aĩ ngalĩko sya Nyeri, na nĩwĩthĩĩtwe athiũkĩte nĩ kenda amanthe kula. O tondũ aneeni aingĩ maasya, na ta Akamba tũmũkwate moko, tũmũtetheesye, nũndũ kĩĩ nĩkĩtwelekele. Kilonzo no ũte na mũĩkĩĩo ũsu, lakini ithyĩ twĩ na mũĩkĩĩo kana yu vala ũndũ kĩilyĩ, na Akenya ũndũ mew'a makwetwe, Kalonzo nũkũsumbĩka. Lakini eenda support yitũ ithyonthe kenda wĩthĩe nĩtavika kana nĩtatonya kũkwata ũsumbĩ. Mheshimiwa. Kĩla kĩngĩ na nĩwete, na nĩwetie nakwĩa, vai ũsumbĩ wa ũka Kenya Mwĩkũyũ atevo. Na nĩweasya Akũyũ mayasumbĩka Akalenjini matevo. 2002 Moi ayĩnũka Akalenjini mamũkũnĩte kula syonthe. Lakini vakwatanie Nyanza, Central, na mbaĩ ila ingĩ. Uhuru nĩwe waũngye timu. Nĩ Uhuru aũngye asapotĩtwe na Akalenjini, na kĩyaaũka. Kwoou vai sua, kwĩanana na vai sua kwasumbĩka Ĩkũyũ ngalĩko ĩla matevo, na ĩsu nĩ evident. Na tũminga kũndũ, nũndũ mũndũ nũsenzasya ũta. Yu laundi ĩĩ ĩtaĩlĩte ũsenzya ũta, tĩkete kĩvĩla tũte na Raila. Nĩ kenda tĩkesĩla ngalĩko ĩla ĩsindaa, na nĩyĩsĩ tũũsinda. Thank you. Thank you na nĩ asante, Erastus. Ndatĩka 4 watũmĩa nesa mũno, Mheshimiwa Mwende. Ndatĩka 4. Nĩasya makũlyo maingĩ mai kwa Kilonzo, lakini ve andũ mekwona ta nĩkĩaa ngovia ya yellow. Nĩkĩaa ya yellow. Ĩla mwĩw'e kyonthe kĩla nĩneenete vaa ngeũneena na ndata. Naisye nĩ ũtanu mũnene kula sya kĩĩmanĩ syaanĩka. Kĩanĩke na East na West. West. Kũu yĩtha yĩ laisi. Lakini naisye, wasisya ũndũ East yaanĩkie, ndĩnaanĩka yũkĩte kwitũ, yaanĩkie yendete kũya kũngĩ na ĩtũlevanasya ku. Kĩla kĩngĩ, o ũndũ mwĩw'a mũineena ĩkũmbĩnĩ mũkaasya mwana wenyu. Waenda Nyanza, measya o mwana witũ. Waenda Western, measya o mwana witũ. Kwoou ũndũ mũkwona mũtongoi wa Ũkamba ena influence vaa katika local politics. Na ũndũ mũw'a Riggy G ayũkitĩa local politics. In fact, Riggy G eũkita mũno nũndũ kĩĩma ĩkĩendee na ũnyaĩĩka. Actually, ndũkwona ndũkũkita nũndũ ena thĩna mũnene. Thĩna ũla wake mũnene nũndũ kĩĩma nũkwona ĩkĩũmũtia. Nũndũ sio mbageni yake. Kĩla kĩngĩ nĩasya o tũikũna kula na tũi analyze chances sya atongoi ala twĩ namo. No nginya tũkaelewa malembeta makũnaa kula ata. As long as Raila evo, vala we andũ make mathi, maendaa 100%. Na kyu nĩkĩconfirmĩtwe kuma ĩla wambĩĩsye kũkũna siasa. Vala kula sitũ syaanĩkaa nĩ Western. Nũndũ mala maingĩ atongoi ala mena influence nene maithaa ĩmwe. Lakini mũndũ ũla etiĩtwe nza katika siasa ila twĩ nasyo yu ena influence Western nĩ Oparanya. Na nũlikile silikalĩnĩ. Mwasisya Coast, Joho ena influence nene mũno. Nĩ tawe yu umĩlĩte ũkethĩa ĩtawe thono ata kingpin. Na nũlikile katika broad based. Okay. Kĩla twaisye, twembĩtha twĩ realistic. Ndwĩtya kula ũte realistic. Ndwĩka strategy nzeo ũte realistic. Kwoou ĩla mwona ndineena nendete ĩno, actually nĩnengane nũkenda Akamba twambĩsye kwĩka strategy na facts. Nũndũ twamina ũkwata facts, nũmantha ũndũ ĩla kwĩsũngũ twasyaa kũ respond. Nũmanya wĩvanga ata. Kana wĩia mbũta syaku ata. Yes. Na wĩte ava. Kwoou no nginya wambe ũsisya ĩ ndata ĩilyĩ ata. Na ndiwete ũu nĩw'o ngwasya, ĩla wewie Mũtai Ngũnya iyasya tyranny of numbers. Andũ aingĩ ma underestimate tyranny of numbers. Na masya eneena naĩ. Lakini i numbers nĩsyo syĩsaa count. Ĩĩ, ndatĩka 1. Kwoou naisye threat ĩla yĩvo ya Mheshimiwa Ruto oyu, broad based government yavika 2027, ĩketha yĩ Gen Z. Kwoou Gen Z makakwata na makasyokeania. Yes. Nĩsĩ weekend ĩno ĩtwambĩĩsye kwona maineenanga ũlũ wa unga kũya Ruto wĩ. Makasyokeania na maithi kulanĩ. Asu nĩmo matonya kũmina Kabila. Na asu matonya ũtũnenga chance kya atongoi. Ĩĩ. Matonya ũsakũa ũtee wa tribes. Alright. Thank you. Ĩĩ, na nĩenda tũmine. Ndĩna ndatĩka nini vyũ, actually nĩ masaa maitũ elĩ nĩmathelile, nenda ũmũnenga ndatĩka ilĩ ilĩ. Eka nongele ivika itatũ, nĩ kenda mũneene ndeto syenyu sya mũthya. Mwĩneena ndeto sya mũthya nũndũ twĩneenea ĩũlũ wa mũaanĩko wa president na mũnini wake. Kĩu kĩvĩla kĩĩ kya vice president kana kya deputy president, mũndũ wĩ Kilonzo, ndatĩka itatũ na wĩneena ndeto syaku sya mũthya. No wĩthĩwe deputy president, kĩvĩla kĩu kĩthaa, kana nĩtũmĩe ndeto ĩno, kĩkyumanie. Nũndũ atĩ twasisya kaũla wĩthaa vo mũno mũno kĩvĩlanĩ kĩu, oneka nĩwendee kwingĩva mũno. Na wĩ mũndũ ũmwe tũineena ũmbĩie, nĩ stress mbingĩ mũno kwĩtha wĩ deputy wa mũndũ, wĩthe deputy governor, deputy president. No twonete kaũ wa ma deputy governors ona. No wĩthe kĩvĩla kĩ in a way, paĩle kwĩsa kũsũanĩwa ũndũ ũngĩ, tũkapetanga mũnini wa deputies. Kilonzo. Nĩwĩsĩ kĩndũ kya mbee, mũithi tiketinĩ ĩmwe na mũndũ. Kĩla mũndũ ethaa na expectations ila syake. Na mũno mũno deputies mayũkaiw'ana na mũndũ, monaa ta equal. Lakini nũndũ yu nĩwĩsĩ yu mũte kĩvĩlanĩ, tũkĩioneena yu ta marafiki takwa naku Erastus, tũkasya, "We Erastus, enda ũndetee mũrĩma, nakwa nĩkũetete mwanda." Na twose Musalia naku tũetee Western. Nĩwĩsĩ yu, alafu silikalĩ twĩaana ũũ wenga ũne kĩna nakwa kĩna nake oya kĩna. Nĩwĩsĩ yu twĩ mesanĩ tũvwaa equals. Lakini yu twamina ũlika, yu nakyo ve kĩla katiba kya kasĩtye yu. Yu tũi equal. Twamina ũlika ũu we twaapishwa. Ũla ũ equal witũ ũthelelaa vala mesanĩ. Okay. Yu ũla ũtiawa na advantage nĩ ũla walĩsa kĩvĩlanĩ kĩla kĩnene. Yu angĩ me nthĩ ma expectia bado onthe methe me equals. Ũkethĩa ketha mũndũ nĩ deputy waku, e expect mwĩthe mwĩ equal, nĩ ta mũrani nthĩ mwĩ elĩ. Na yu in case woona makosa make, wĩmanya ĩ, we e reckless, nũndũ syĩndũ syathi naĩ, the buck stops with me, kana mwene nthĩ ninye ũka blame ta president. Yu deputy ũũ wakwa kana ta governor, yu deputy ũũ wakwa nditonya kũeka aendee kwĩtha e reckless nũndũ we nde burden ũkũkua. Silikalĩ yathi naĩ, the buck stops with me. Yu vo wonaa friction yambĩĩa, ũyona yu nũndũ ũũ wĩ ĩũlũ nũkwona nũkwanangĩwa nũũ wĩ nthĩ. Nake ũũ wĩ nthĩ eona maĩle ũrani syĩndũ concurrently kana equally, nũndũ na ndaĩle ĩtha itavw'a nũũ. One minute. Now, ndeto syakwa sya mũthya nĩ, yes, Erastus. Nĩ vandũ vetawa Mavoko constituency, vala nzyaĩwe na ngaewa. Erastus nĩtindie vau. Sewage ĩla yĩ Mavoko, ũndũ syatũkĩte. Na watembea wakũlya andũ, na andũ nĩ ũkwatwa nĩ ũwau nini. Wamakũlya, MCA yasya ata, governor yasya ata, vai mũvango ona ũmwe ũkwĩw'a wa kũseũvya sewer line ĩsu. Nĩngũkũlya Deputy Speaker va, on behalf of andũ ma Mavoko constituency, tafadhali, Bwana Deputy Speaker, wathi mbunge ya kaunti ya Masakũ, wasilisha story ya sewer system ya Mavoko constituency nĩ nthũku vyũ. Tafadhali, mbunge ya kaunti ya Masakũ, manthai ũndũ mũũtetheesya. No kũvikya ũtũmani. Mavoko sub county. Ya mwiso ndikinyĩla nthĩ Mina, va. Mina Kilonzo, yeah. Ĩĩ. Nĩngũthuthya Akamba onthe, tafadhali. Twamina ĩkũmbĩ, kĩla mũndũ atiwe esilye, ekũlye ĩ, nĩ kava Kalonzo 2027 ndakethe vandũ, lakini tũyona bora e 11, kana nĩ kava Kalonzo 2027 ethe vandũ vamũnenga mwanya wa 2032 kũlika. Nyie a vakwa nyie ta Kilonzo, ta mwana Mũkamba, ta ngwendea Kalonzo wa Musyoka ta Mũkamba ũseo, nĩ kana nũndũ nĩsĩe vandũ onakwa ĩnatetheka. Kalonzo wa Musyoka nyie nĩ kava 2027 alikĩte vandũ ve kĩvĩla ta deputy president, akatw'ĩka deputy president wa Kenya, nũndũ nĩsĩ kĩvĩla kĩu Nĩkĩ kũ benefit Akamba, ve Akamba aingĩ meũlika silikalĩnĩ na maendeeo mayũka. Na by 2032, Kalonzo wa Musyoka eithe na power, eithe na andũ masupport bid yake, na nyie kyu nĩkyo ngwona kĩ kavaa kwĩ kwĩkala opposition nginya 2032. Aya, ũsu nĩ Moses Kilonzo, asamasya ũu kwa ala mũmwĩsĩ, na ĩngĩ ndamina. Ti mũvea mũno Kilonzo, ũndũ wa kũka. Mheshimiwa, twĩ ũvu kwa kĩvĩla kĩu kya deputies, then nĩtũimina. Nũseo. Erastus, nĩ kĩndũ kya mbee nyie nĩ deputy. Na yes, you are deputy. Na ivĩla sya deputy ti mbumanie. Pyo syĩndũ syĩthaa vo, kĩndũ kya mbee watw'ĩka deputy. Ngwĩtĩkana na Kilonzo. Watw'ĩka deputy, mbaa wĩ o deputy, waĩlĩte kũthũkũma wĩ ungu wa ũla wĩ ĩũlũ waku. Na wathũkũma wĩ ungu wa ũla wĩ ĩũlũ waku, nĩmũthũkũmaa, nũndũ ndiona ithyĩ twĩthaa na issues na boss yakwa. Na no twembethiw'e na Kalonzo wa Musyoka ithũkũma na Kibaki 07 kũvika 2012, na mayaĩtha na issues. Mathũkũmie nesa mamina, na nĩkwenda nĩyo ĩvinda ĩla Kenya yathũkũmĩkie nesa vyũ. Kĩla mũndũ eew'a akwasya, na mbona ĩte nasya Kibaki nũvindĩtye na nthĩ nĩseũvie. Na ĩvinda yĩu nĩyo nthĩ yaĩ na mbesa mbingĩ, na nĩw'o Kenya kwaĩ kũseo. No kĩndũ saa ingĩ Akenya matendaa kũ appreciate. Lakini kuma 02 Moi auma, kũkũvika 2024 ũmũnthĩ ũũ, vai ĩvinda Kenya yathũkũma ũndũ yathũkũmiwe nĩ Kalonzo na Kibaki 07 to 2012. Nĩyo ĩvinda ĩla twĩyoneaa. Kwoou, o kĩla meekaa, nĩkĩĩa kana Kalonzo nũkĩsĩ, na labda nĩkwĩsa kũintroduce o kĩla meekie na Kibaki nĩ kenda ĩ nthĩ tĩkamĩtũngĩĩa vala yaĩ ĩvindanĩ yĩu. Nũndũ kuma vu nthĩ yambĩĩsye ũthea, ĩtheete, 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 na ĩendete, ĩendete na ũthela. Okay. Kwoou tũsisye, tĩkasisya vamwe, no twone ũndũ tĩkwĩka. Kĩla kĩngĩ, issue ya drainage ya Mavoko, Bwana Kilonzo nĩwawetaa. Na nĩnĩsĩ oyu Mavoko yĩna mbesa sya World Bank, ila sya municipalities. Nosyo mbesa ila siviarĩtwe ta kwĩka serious drainage ya Mavoko. Na nĩkĩĩa nĩmekwĩtha mayĩka kwa county, kũla kwa county. Nũndũ matukũ aa andũ nĩmavetangie akili ya kana Kenya, keki yayo yĩ 100%, 15% yo yũkaa counties. 85% ĩtialaa vau Kilonzo ũtinda. Nũndũ wa ũsengy'o ũithũkũma National Parliament, tiitha tiipinĩanĩawa ve 15% ya county. Nĩ tũvesa tũnini twa county tũla twĩvo. O nasyo ila syĩ vau ĩũlũ mũĩ, manthĩ ũndũ syũka sivikie vala ve andũ maitũ. Okay. Ũndũ andũ maitũ matũngie mũĩkĩĩo nthĩnĩ katĩ ka county. Na devolution ĩisũvĩwa. Oyu tũũneena vai county yakwata mbesa sya mwei wa 6, mwei wa 7, mwei wa 8, na yu tĩ mwei wa 9, Bwana Kilonzo. Silikalĩ ĩsu ũweta ya Ruto, tĩyĩsĩ yenda kũwa devolution kana mĩvango nĩ myaũ. Nũndũ nĩ na ũw'o kana in the next 1 or 2 months, counties nitonya close down nũndũ wa kwĩtha site na mbesa. Yu i sewer line ĩ kyaũ, tũyĩsĩ ũndũ tũkwĩtha tĩyĩka. Nũndũ ve na issue na ve na thĩna ũsu wa mbesa. Okay. Na ve ka stalemate. Wĩmina yu. Ndatĩka ĩmwe. Nasisya nene ve na ka stalemate katenda ũwetwa wasya mũnene, lakini kevo. Nũndũ ve mwĩao ũla ũlete ũseũvĩtw'e nĩ Senate, ũkoka National Parliament, ũla wĩtawa wa kara. Mwĩao ũsu nĩw'o ũtũmĩawa nĩ controller wa budget kũnengane mbesa, na mwĩao ũsu ndwĩvo. Nũndũ ĩvinda ĩla Ruto waisye nĩwatũnga mwĩao wa budget katika parliament, parliament ĩka review, ĩka revise budget, ndyaĩsa ũrevisiwa. Na nĩ meenda ĩvĩtany'a vu va kana kũina kara wĩthĩe counties syĩnakwata mbesa. Oh, okay. Nasya nĩtonya take longer, na no syo kĩndũ kĩkakatĩwa ĩkenda wĩthĩe. Right. Counties syasonga. Ũndũ mwene nĩ nũsyaĩsye na ĩvo expect kwata mbesa. Na yu vai lĩu counties syũkĩtwe vyũ vandũ nĩsyaka collapse. Syĩva athũkũmi, syĩthũkũma kĩndũ, na nĩ kĩndũ kĩna danger, nĩ kĩndũ hatari. Na ĩndĩ ngĩtũnga mũvea kwa andũ ma Ekalakala ala masakũie. Wakatano tũketha vu tena bills syenda ũvĩtũkya. Tũketha public participation ĩkw'o Ekalakala. Nĩngũkaa tene nĩ kenda tũvĩtũkye mĩao ĩsu ĩmwe fulani ya kĩmbesa ĩla ĩkũnengane, ĩla ĩkũauthorize counties kana national government kwĩmbwa masivitalĩ me na akaunti syoo. Mbesa ila siũkolanw'a vu sivitalĩ, ũkethĩa mbesa isu syathĩĩwe kũthũkũmwa vu sivitalĩ. Okay. Wĩthĩa andũ maitũ nĩmaendeea na ũkwata ũiiti nesa. Nĩ asante. Thank you. Ũsu nĩ MCA wa ward ya Ekalakala Ĩkatinĩ, kũya nĩ Masinga, tiw'o? Kauntinĩ ya Masakũ. Na nĩwe mũnini wa speaker nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩ Stephen Nzue Mwanthe. Mwinde, tũmine. Nĩsĩ kĩvĩla kya deputy kĩthaa kĩkiumanie. Lakini naisye nĩ kĩvĩla kĩthaa kĩ tricky mũno. Na naisye ala mwenda kũelewa nĩ kĩvĩla kya deputy ũndũ kĩilye, mũsisye system ya America. Ala mũnaatĩĩie ĩvinda ya Biden na Kamala Harris. Kamala Harris yũkie kumĩla ĩla Biden ũ step down. No Biden yaosya, nĩwe ũmũtiĩe. Kwoou yu, deputy president ethaa eo president in waiting. Na aĩlĩte kũmanya ĩsu nĩyo place yake. Kwoou aĩlĩte kwĩkala eteele. Kĩla kĩngĩ nĩ wĩa ũla wanewa nĩ president, nĩw'o ũkũnaa. Na nyasyo na kũla kwĩ counties, counties ila syĩna mathĩna manene katĩ wa deputy na governor, nĩ kũla deputy ũkwenda kwĩtha nĩwe governor. Kwoou katika protocol sya silikalĩ, mũndũ ũla wĩsaa kĩthitũ, wona president amina kũya kĩthitũ, nĩwe ũnengawa instruments sya power. Yeah. Kwoou ũu wĩthaa wĩ vu in case. Ĩla kĩsũngũ wasya in case. Mpaka ũkĩlondũ ũkwenda ũ step up. Ũkosa. Ĩsu yo place yaku. Kwoou nĩasya kyu nĩtwaĩlĩte kũkĩelewa. Na isu syo protocol sya bureaucracy. Ona ti sya Kenya. Ĩla yĩtawa bureaucracy. Kwoou ti ũndũ ũmwe na private sector. Yeah. Ta yu vaa no wĩthe wĩ deputy, lakini wĩthe wĩ na portfolio yaku standing. Lakini katika protocol sya silikalĩ sya bureaucracy, deputy waĩlĩte kũdeputize. Okay. Mina kĩu yu. Kũu kĩu nĩ kĩseo. Kĩla kĩngĩ nĩasya kwa mbaĩ na kwa andũ maitũ, nũseo twĩ na mwana witũ kĩvĩlanĩ kĩnene, lakini nũseo tũkeka masavu maitũ twĩ na data na evidence. Kwoou tũsisye namba ũndũ silyĩ na tũyambĩsya kwĩka masavu na namba isu. Nũndũ mwishowe, ii nĩ ivĩla sya ũteti. Kĩla kĩmataa ikũla ikũniwa ata, na ikũniwa. Ĩĩ. Nĩ asante. Thank you. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, Dr. Mwinde Mumo nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Twĩthaa nake va ĩkũmbĩnĩ ya siasa ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ. Nĩ mũvea mũno Mwinde nũndũ wa kũka. Nĩkwatĩ mwĩna mĩsakwa inyonthe. At least, vaa ũkũma ũte mũsakwa. Ona nĩkwĩa ndũkoke yĩngĩ. Lakini nĩsĩ mwĩ nayo. Na kĩla kĩtumi nĩnamwĩta mwokaa yĩngĩ, na mwĩkae mũno, mũno Mheshimiwa Mwanthi. Lakini we nde mũo, ũsĩ wake nĩwosaa simũ, by the way. Aa nĩ amwe katĩ wa ala atongoi anyuve meosaa simũ. Nĩ anini, ti onthe. Nĩngĩ ti o mwĩsĩ. Kana ngũkengana. Nĩ atongoi anini mosaa simũ. Ala asakũe. Na nĩngĩ vaa Ũkamba na nĩo maingĩvĩtwe matosaa simũ. Kũtũmĩa message maiwe meũkũkũnĩa. Nĩ ma kyama kĩva? Aiee, kana ngewa isu yu. Mambĩte siasa. Kĩlonzo, vata siasa sya mũthemba ũsu. Nĩ mũvea mũno. Na ĩndĩ ene nthĩ, la mwetha mwĩatĩanĩa naitũ. Asante sana, nũndũ wa kũtũkwatĩanĩa naitũ kwa masaa asu elĩ. Nĩ ndĩsisya nĩthĩa twatũmĩa masaa 2 na ndatĩka 26. Kwoou nĩ asante nũndũ wa kwĩtha mwatĩanĩa naitũ nginya mũthya. Mashabiki ma Facebook, YouTube, mtandao wa X, ala mwakũna simũ, ala mwasyaĩĩsya TV-nĩ, ala mwethukĩĩsya redionĩ, nĩnĩsĩ mwĩ aingĩ mũno, ndimũtala inyonthe. Kwoou nĩmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, na nditũngĩa mũvea na mwala angĩ kũũ kwitũ studio twethaa twatetheanĩsya, twĩthaa kĩkosi kĩnene kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twambĩĩa na Ben Mwaka, nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ĩkũmbanĩsya livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩũka studio, mũkũni wa visa ethaa Joseph Kawinzi, Mr. Ngũmbĩ, na ĩndĩ director wa redionĩ, ũla watũtwaa kĩsevenĩ, TV-nĩ, not redionĩ, TV-nĩ nĩ Lois Mũthama. Na Lois, ndyĩsĩ redionĩ ũmũnthĩ twĩna director ĩva? Okay, ũmũnthĩ mwakwatanĩsya ngalĩkonĩ syonthe. Alright, na ĩndĩ membĩa ngalĩko ĩsu nĩyo makwatany'a onthe. Tiw'o, mwĩna Joseph Kĩtheka Ndongoi, Ndongoi nake ekĩthasya kana mĩtandaonĩ twĩ sawasawa, live stream, YouTube, Facebook, etawa Mwene Mavĩvye akũnaa kĩu, na ĩndĩ graphics, Winnie Ndũnge, ayĩkĩthya maũndũ me sawasawa. Na ĩndĩ ndeleva wa vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, ninyie Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ndeleva wa kambuni nĩ Abdon Mũtũa. Kĩkosi kĩu kyonthe no ũkĩthĩnĩkĩa, kenda wĩsĩthĩa maũndũ me sawasawa. Kĩu nĩkyo kĩkosi, nĩkwendea ĩvinda ĩseo. Twĩthĩane wakyumwa ĩkũmbĩnĩ ya siasa, twekiwa yĩĩ twĩ na atongoi angĩ vano, wĩsĩthĩa twaendeea na kũneena. Na ĩndĩ vaa katĩkatĩ wakyumwa twĩthĩana vilinginĩ wa maũvoo nũndũ wa news. Tiwa nesa.